អីតាក់ស៊ីអង្គរជំរាបសួរលោកគ្រូសុំសួរលោកគ្រូមួយសំណួរសតបដ្ឋាន4ចម្រើនដូចម្ដេចបាទទី1យើងតល់តយល់ថាស្អីជាសតបដ្ឋានសិនហ្នឹងហើយបានយើងទៅដល់ថាត្រូវចម្រើនដូចម្ដេចអញ្ចឹងដំបូងបំផុតនៃសតបដ្ឋាន4ហ្នឹងត្រូវតម្រើចម្រើនចំណេះដឹងអំពីសតបដ្ឋាននឹងសិនចម្រើនបរិយ័តនឹងឲ្យត្រឹមត្រូវសិនហ្នឹងហើយបរិយ័តនឹងក៏ត្រូវចម្រើនដែរគឺចម្រើនការយល់ដឹងដោយការសិក្សារៀនសូត្រឲ្យយល់សិនអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយហើយនៅក្នុងមហាសតបដ្ឋានសូត្រនោះមានពរណីច្បាស់លាស់ហើយថាត្រូវចម្រើនយ៉ាងណាអញ្ចឹងមិនមានអាចកំបាំងមិនមានការលាក់លៀមអីទេប្រាប់ទាំងខ្ជិញជនៈប្រាប់ទាំងឃ្លាប្រាប់ទាំងប្រយោគរួមទាំងព្រះអត្តកថាចារ្យហ្នឹងក៏បានពន្យល់នៃសេចក្តីនៃព្រះពុទ្ធដីកាមួយមួយហ្នឹងច្បាស់លាស់ទៅទៀតមិនមានអាចកំបាំងទេនៅក្នុងសតបដ្ឋាន4ហ្នឹងប៉ុន្តែសំខាន់គឺត្រូវដាក់ចិត្តរៀនសិនដូចគ្នានឹងសំណួរសួរថាតើចំណោទមួយនេះត្រូវដោះស្រាយដោយវិធីណាអញ្ចឹងគេអាចប្រាប់បានតែចំពោះអ្នកដែលរៀនគណិតវិទ្យាហើយដែលរៀនធរណីមាត្រឬក៏គណិតវិទ្យានឹងហើយចេះប្រមាណវិធីចេះរូបមន្តអស់ហើយក្រណាជួនកាលវាវែកនឹកវាមិនឃើញអីចឹងទៅគេប្រាប់កលឹះយ៉ៗតិចតិចទៅក៏គេនឹកឃើញថាអើត្រូវដោះស្រាយយ៉ាងណាហ្នឹងណាប៉ុន្តែអាចដោះស្រាយយ៉ាងណាឧទាហរណ៍គណិតថ្នាក់ទី5មកឲ្យក្មេងដែលរៀនថ្នាក់ទី1ដោះស្រាយយ៉ាងណាហ្នឹងក៏ដោះអត់ចេញហ្នឹងទោះតែគាត់រៀនទៅដល់ហ្នឹងបានវាមានចំណេះវិជ្ជាហ្នឹងអាចដោះស្រាយគណិតនឹងបានអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងបើឧទាហរណ៍ឧទាហរណ៍ថាក្មេងហ្នឹងទៅតែរៀនដល់ថ្នាក់ទី1ឯងទៅចូលកុំថាមិនរៀនទេថារៀនដែរប៉ុន្តែមិនរៀនថ្នាក់ដំបូងថ្នាក់មត្តេយ្យអញ្ចឹងណាអីសាប់តើគាត់មើលទៅឃើញឬក៏ឮគេនិយាយពីចំណោទពេជ្រគណិតថ្នាក់ diplom ឬក៏ថ្នាក់បាក់ឌុបអីចឹងណាហើយក្មេងហ្នឹងសួរថាហ្នឹងអញ្ញៃអញ្ញៃចឹងអសមួយមួយខន្តាំងចឹងគេដោះស្រាយដល់វិធីណាណាទីហោដូចគណិតតែថ្នាក់ធំបន្តិចទៅគេប្រើអសតាងហើយមាន x y z a a ចឹងទៅហើយដោះស្រាយមិនខ្មិចអានឡាយមុំនឹងម៉េចអានឹងវាបយលម៉េចក៏កូនក្មេងណាក់ទី1នឹងมันអាចណាស់យល់បានណាហ្នឹងហើយយើងត្រូវតែប្រាប់កូនក្មេងនឹងឲ្យទៅរៀនអូនឯងរៀនឲ្យបានច្រើនតិចទៅហ្នឹងហើយពីព្រោះលំហាត់ទាំងអស់ហ្នឹងវាមានមេរៀនទាំងអស់ហ្នឹងហើយក្រណាគេដូរបន្តិចតាឧទាហរណ៍ថាយើងធរណីមាត្រចោះពេលដែលគ្រូបង្រៀនហ្នឹងឧទាហរណ៍ថាទៅរកផ្ទៃកលាចតកោនកាយមួយចុះណាដើម្បីរកផ្ទៃកលាចតកោនកាយរៀងចតកោនកាយមួយគេត្រូវយកទៅតឹងគុណនឹងបណ្ដោយឃើញណាអញ្ចឹងវានឹងចេញជាម៉ែត្រការ៉េហ្នឹងហើយរូបមន្តអញ្ចឹងហើយជួនកាលគ្រូបរិញ្ញាគាត់គូលើក្តារខៀនហ្នឹងឧទាហរណ៍ថាដីស្រែមួយវារៀងចតុកោណកែងអញ្ចឹងអញ្ចឹងហើយគាត់បរិញ្ញាឲ្យធ្វើលំហាត់ដល់ក្រោយមកទៀតយើងទៅជួបបញ្ហាវាមិនមែនជាដីស្រែទេវាទៅលើដីយំការនៅដីណាស់ខាងនោះវាដូរដីយំការតែហើយដើម្បីរកឲ្យឃើញផ្ទៃកលាដីចំការហ្នឹងគេត្រូវធ្វើម៉េចទៅរកអារូបមន្តដើមនឹងដដែលនោះទឹងគុណបដោយដដែលហ្នឹងហើយ
bởi đây nó về riêng chạy từ con cài ai đâm bay rô bạ rè mát cái vô bỏ vài trông bột nâng bỏ vài trông tới này cùng đồng pi đâu vì khơi bạ rè mát à vì trâu tổ riêng chẳng sát ban ban pê chùm nào tha ta nè chùm ca nó thật tân bình nắng và đòi bình nắng đồng bay ở lươn tha tao mà chung vinh nó về bỏ màn mát cái thảo thơ mát bây giờ ở đây riêng rùa bổ môn nó miệt tiền xài vò nồng này vò cho vò là mà chùm nồng này tại bởi cái ban riêng rùa bổ môn hái cái lườn nhé chẳng riêng chẳng ban được nồng sắc hạ bấy bệ bồ đề mục rùa bổ ông bà bịa tha sắc hạ hay tha trai sắc hạ nó phải xa bản lầy ไอ้ខ្មែរយើងនិយាយតែសិក្សាហ្នឹងតាមភាសាសំស្ក្រឹតឯខ្មែរសុទ្ធនិយាយតែរៀនរៀនអញ្ចឹងរៀនរៀនហ្នឹងភាសាខ្មែរបើសិក្ខាអានឹងបល័យសិក្សាមកពីសំស្ក្រឹតខ្មែរយើងថារៀនអញ្ចឹងសិលសមាធិបញ្ញាហ្នឹងគឺមិនចោលរៀនបានទេឃើញទេហៅថាសីលសិក្ខា ចិត្តសិក្ខានឹងបញ្ញាសិក្ខាឃើញទេមិនចោលការរៀននេះហ្នឹងហើយអញ្ចឹងចម្លើយវាចេះតែមានប៉ុន្តែបើមិនរៀនទេវាស្ដាប់ហើយវានៅតែមិនដល់ជំរឿវាអត់ដល់ជំរឿទេដូចខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍អញ្ចឹងថាបើយើងនៅថ្នាក់ទី 1 ទេហើយ គេយកកណិតជាថ្នាក់បាក់ឌុបយកមកគ្រូនឹងបញ្យលបានទេបានបានតាប៉ុន្តែអ្នកស្ដាប់នឹងវាអត់ទុនសម្រាប់ទៅវិចារណាហ្នឹងមិនក៏គេប្រើតា x y correct អញ្ចឹង x correct នឹងតំណាងឲ្យ a prim នឹងអានឹងគេតំណាងម៉េចអីម៉េចគេឈប់បញ្យលអានឹងហើយគឺគេទាញមកតែអក្សរម៉េចម៉េចម៉េចម៉េចអានេះទាញមកនេះអានេះដកនោះអានេះដកនោះចេញមកប៉ិនណាមនុស្សដែលទៅយល់អានឹងក្នុងលក្ខណៈអីគឺគេបានរៀនហើយហើយអក្សរមួយតំណាងឲ្យអីអក្សរមួយតំណាងឲ្យអីសញ្ញានឹងតំណាងឲ្យអី លេខនឹងគូកដាលបន្ទាត់នឹងមានពីក្រុមផងពីលើផងគេហៅស្អីអានេះគេរៀនឲ្យអស់ហើយគេលែងមកបញ្យលអញ្ចឹងហើយដូចនៅក្នុងសតបដ្ឋានអញ្ចឹងទោះតែចម្រើនមិនខ្ចាប់ដើមមកព្រះអង្គប្រាប់តាដូចជានៅក្នុងចិត្តានុបស្សនាទោសង្វេរចិត្តតាំងទោសង្វេរចិត្តតាំងតែពជានេះតែចិត្តប្រកបដោយទោសៈក៏ដឹងច្បាស់ថាចិត្តប្រកបដោយទោសៈ ยังบางเรียนน่ะจัดประกอบตัวโซสะนั่งไหมจัดไอให้ไปประกอบไหมเคยนี่ไปเท่าตลับตัวเรียนไปดาวินได้สระเรียเกียงเวียจัดตั้งสระเรียเกียงจัดตั้งแต่ไปเจียนเดียแต่จัดประกอบเดียเกะก็ดังชิบาท้าจัดประกอบเดียเกะเรียเกะต้องใส่เดียดโดยยังจุดจัดดึงสู้จังอ่ะเห็นไหมจัดดึงสู้จังไอเรียเกะไอจัดประกอบเดียเกะต้องจัดใส่ วีตเรียเกียงเวจัดตั้งวีตเรียเกียงจัดตั้งได้ไปเจียนเนี่ยแต่จัดไปพระจารีก็ดังที่บาลจัดนั่งไปพระจารีเกียให้จวบจัดพระจารีเกียงใส่ติดเห็นไหมวิเวทเราตลอดตัวเรียนไปดาวมาวินได้ยังให้บานเอกาปรติบัตินั่งยังเจ้าเรียนบานเตเจ้าเรียนบานเตยังไงอ่าឆ្លើយដោយសរុបសរុបនឹងចេះតែបានគឺការតាមដានកាយเวทនាចិត្តហើយនឹងធម៌ប៉ុន្តែយើងមិនដែលរៀនសួរអាកាយស្អីទេដែរអាយុអវេទនាស្អីទេដែរចិត្តនឹងស្អីទេដែរហើយធម៌ស្អីទេដែរអរបស់នោះមិនមែនធម៌ទេឃើញវាច្បល់អញ្ចឹងណា
vấn đề bệnh sinh chỉ dương biên mù lật hàn nơi ca sắc xa bàn bị bò ra mặt thổ máu bản chất chỉ tự sắc rụp chế bạc máu đau cả lấy nóng dương ọt về như tụ bay lơ chỉ bệnh nhát nơi này rồi có bò ra mặt ấy dàng ná vì miên ong thô để dàng ai bị chà nạ bàn ủ tế hò thà nơi khăn ông kai gia nổ bà sản án nó bị chạy từ miền tràn bạp bẹ tàng bì à nà bà nà bạp bẹ ấy chẳng tớ vấn đề ông thua bò rà mạch nó cứ xâm đáy từ đó rù bạc hàn rù bạc hàn cứ ca rà lực đắng khơi thua ca thua rà lực nó cứ rù bạc hàn nọ nên này ấy tại dương ở đằng rùa bạc khán đình thì là cho rùa bạc khán nó sẽ kê là thấy những cái tàu riêng màu bên ta đã trước bất kỳ riêng rùa bạc khán nó đăng ở ao hái cần những cái ao tha à rom ba sẽ tập thế nào tập bạc than được nông cai gian nông ba sơn tập bạc than nó cứ sẽ tệ là lực đăng nông ca ca rồi lộn lấy rùa bạc thua nông ai lấy rùa bạc khán nông ai tập bạc năng tức cái ấp bạch từ sau chưa được ấy tiền tới cái đăng thả rùa bạc khán nó sẽ kê bạn chọn thẩm bạc năng đôi khi nên xem lực cá nhân cần đặt chân cái khả năng cha là rùa rùa của môn anh tinh tích đó phần đầu tiên cái bộ kru và hào bay tần tinh máu cái đăng thở rùng vò bò mồm bò sảy nhà sảy sảy nó cái men tơ su ấy tê tê cái ở tơ su thả a đang tầm nang oi a b đang tầm nang oi a rồi có ích nâng tầm nang ôi ấy à y cả rạch nâng tầm nang ôi tại ấy cái chốc xua nâng hay cái chốc xua nâng hay và mình tha taxi ông cô xua nâng mình trở ấy nâng xua chẳng có lo hay nhóm có chồng ôl bằng hai nâng có mẹ anh chị ca với chú và sau cái tết nhóm nhóm prap cả lại chạp vào đau mọi trở và bị pro ấy bị pro dương mình mẹ chuyện này là dây phía xa bỏ ông dân này dây phía xa bỏ dân hay thua nâng vì chi phía xa rồi bỏ bệnh hà rì dạ chẳng dân có trở tại sạc xa phía xa bệnh hà rì dạ nâng bằng dân chô dùl đòl bệnh đồn thua chúng ai bị bệnh chè bờ chuyện này riêng sâu đó nơi bà tây Australia này cứ chụp xâm rạp International Student nè đài màu riêng nơi mà hà và xe lai rồi có tôm bay để cho trầm diploma nâng có kỳ trâu bình tục ai à lè diploma dân hói có trung pram cho pram cả lạ ấy group ban này chẳng tớ và cho trầm hà và xe lai có về lơ nâng của mùi một bờ cho ấy chẳng tớ ai à lè chẳng hay đấy ban kê tầm râu ở miền là nâng vì bước nâu bê đã kê màu riêng chùm niên cho trầm hà và xe lai cứ áp điện ông lê tiệt thì cứ nẹt từng óc nếu từ từ sẽ đáp ông lê bàn sự xe bán sắp bán ăn bán sẽ bả lọ vì pro p là riêng skill cái ở riêng phía xa thì cái ở riêng phía xa tiệt thì chứ mà thà trầm tâm ở che phía xa general english nó kêu hai thà miền chấm này thế đúng không vì còn là ai sẽ đáp bán ai sẽ xe bán đầm bay cái phần riêng chấm này anh đã dạng nào mình thua được khả năng chẳng đài cả chế mù là thàn cứ chặt chế tờ sạc rụp nâng á rịp đôi ai ẩn chẳng đầm bay ấy đầm bay từ riêng nơi chùm niên xem xế nọ à bị thòm chùm niên xem xế nọ ưu tiêu hòa lỡ nhầm lợi thà à bị thòm cho nơi khả năng tham sang gần đấy cũng bị tìm mũi tiêu hòa thà bằng xâm đánh thà cổ xa lá thoa mìa ạ cổ xa lá thoa mìa áp xìa cả ta thoa mìa môn điện dương riêng tụi bây dương chắc chất chết ở sạc rụp ở hai cả đôi bởi cụ một toàn bà bà đưa có tam cầm bì đề ca tầng lái mân chừng ôl bằng hai tế dương tầm đăng rô bà na chô lô na được thế nè vấn ạ đọc bê lục bà thà cổ xa lá thoa mìa nâng ủ thua chỉ có sáu sầm đau đó có sáu là chặt tầng ọ miền mà hà có sáu cũng bay mà hà cả tạ có sáu cũng buồn hay nắng lâu có tạ có sáu buồn
hay chế tự sắc xam và yết xam sắp bẩm bày đào từ ạ cọ sả là thò mía ông thua nâng bàn đào ạ cọ sả là chật đọc pí ạ cọ sả là chế tự sắc và phay bẩm bẩm áp chia cả ta thò mía bàn đào rụm mà phay bẩm bấy bị bạ cái chật tầng ó kê đi giá chật tầng ó hay nâng đập biển còn là phần năng máu nẹt được kỳ riêng chặt chia được sạc rụp hay nộp tiền hói còn là bay chạy phần năng thôi ồ chẳng ai yeah yeah chẳng ai anh ơi ta cả lấy nó mến chưa cả lấy đây kỳ bây giờ dương tha ta à cổ so là chặt có mà nóng ấy khla ấy cho hạt chặt được sạc xăm bây giờ xăm bấy nóng sạy khla cái chụp dàn năng này cái chụp dàn năng này cho hạp chia cả ta thò mê để tha đoàn đo bị bạc cái chất tầng o kê để ra chất tầng o hay nâng được tiền nâng ấy khá tờ nâng rồi ấy khá vì em mê này mạch khá anh nó có cái chùm vậy này cái chùm vậy ấy có cái đăng thân này ta chất trên tờ sạc rùm nâng cái đăng ở thân mù đồ tha nó cái đăng nó nâng cả lấy nít cái con này chừng ôl bạc hai thả nít hả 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 nít lên chia cả lại đây kê màu màu và dô thả mùi bị bay buôn pram hay mùi mùi với phơ cạnh về dăng này dăng này dăng này à nâng kì ọt dây tiết đây kì ọt dây tiết đây và chẳng bàn trong nơi tệ recommend ấy, ở anh nó xa thà riêng tới lõ mẹ chỉ vật dân tế ở mẹ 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 mình thả ốc nhóm nẹ và riêng chẳng chè bộ bột ở kê riêng mau bị khiêm đăng thật là ổ mà khiêm rạp đúng không mà nè bật thân sâu thua cao triệt nà nà toàn bệ chứ bảng thua bật thân đấy bật thân chụp thua bà chế bọn mà riêng mà đấy bê chụp bỏ ống ống bà riêng thua rồi ngay miền tù vô mẹ vô phẹ ấy ở giờ Anisa Mau, em đẹp số lục rú, xôm chun bon đòn lục rú phong nên khi ông miền sầm đố trong xua thà muối, bèl cầm bông thừa tiền, cầm bông để thừa tiền chất sờ bài chỉ đẹp lắm á, đừng bon cái còi bóp còn miền bảy nhà hàng không chua bạc cay chỉ muối đẹp đẹp tí, nơi rương xem xem, Anisong Paul bon đại chất nơi tự chế đạt lan đường tiến đại bàn thừa hỏi đầm bay ở đăng thạc tá cổ sò nâng việt thoi cho đại tế tế vì dường từ sò thà ở vấy chia cổ sò ở vấy chia bồn chẳng sầm rạp nè đài sắc xa nơi khăn ông bò rà mạt ở thố triệp cho bà hơi thà chmô bốn chì chmô hào sở rốc tổ lờ tua mà hai của sáu đài bà rực tớ nông chì vật bà chăm tháng ngày nâng nâng à dừng hào ta mê riêng bà thố tới dừng hào thà mà hà của sao là chất đài cả lãng thơ chạy và nẹ cạch tam thuê tèng rồi mùi đài về sử bố nó nơi khăn ông bà nấu thuê rồi bị thay chẳng tựa thà bôn tràn bôn lõ cứ chìa ca cả lãng này mà hà của sao cho bà đắc bằng to khăn chẳng ấy, nó là o, chẳng bàn về để sập xà bị cam nữa, cam để về miên và sập tập hiệp,
cam đào hồi từ chịu phải say là o nó cứ a chân là cam rồi có cửa phụ là cả cảm a chân nặng nó phải thật sẩn sóng đây cửa phụ là cả phải thật với tràn tràn để sẩn sóng mà bị tràn tràn mình để thật cả nhức nhức nhồi nhồi nhức nhức nhồi nhồi á này ngày u tê ho tha tiệt tha a chân là cam rưỡi co phục là cả cam cam để phơi nhựt nhựt nhồi nhồi rưỡi co phơi ở tràn tràn nắng miên lệ cả nặng tì để sầm rạp sầm quờ u tê ho tha dừng phơi sạch đây là o tại mà đón có bên tay dừng nực chẹt là tràn đón à nắng có hào tha a chân là cam đài rưỡi co phục là cả cam đài rưỡi co sầm tay đó là phơi là o đà đài In phơ hai phơ tia phơ hai phơ tia đôi chị dân đã bắt xong nông chị vượt phần trăm tháng ngày bao giờ chẳng hạn nè anh đang có hai tha phụ hộ là cả cam này chân sầm nua chất nơi từ chị đẹp là tê còn tái về bay giữa khăn thì môi nè nên nó nông rương xế như bên mình ban bẹp con chỉ mỗi nâng rương bon nâng tê thì ho tha tờ tiền hơi còn bình tiền hơi phần ta tỏ mọt tỏ cò nề rương xê nhé được nề tới ta bị khôi bon nâng tê bon nó bị ăn miên khôi dây tê phần ta bị ăn bàn cả ăn bàn to tiết nơi cả nạc để dân khăn nâng chẳng nhé thì bây giờ cả nạc phê để chật khăn nâng viêm ai chật bon phong tê chẳng nhé nè chất khăng mình ai chất bồn cao chỉ mùi phong bàn tế vì bây giờ thơm mà đa chất cứ chỉ thơm mà chết trạch tư tại ai hay thà ê cả trở rằng cao mà đuông được hả vì thầy về bởi bây giờ tư đứng chua chỉ quán nâng cứ thơm mà khắc bồn bơ khả nạ ê chắn mà nâng cứ chỉ tầm điêm mà bỏ chất hay thà chất tạm này chìm chất tặng này diện hay đầm bay ở nghe từ tiết dương riệp thiệp chết thả dương phơ bôn bì nẹ mà nẹ co nó mà nẹ chứ một co nó phơ tiền đô dương đáy phơ bôn đô dương đáy ai có con nước hơi sờ bài chết được nông con là bỏ con nâng là hô tới ăn miên rương ấy ăn miên nát phơi to chết ấy mọc đẹp có sờ bài chết ấy ấy mình nẹt kho lắm con nâng phơi pin chết pin làm đời phép và màu tam lâu lắm bị từ lại chọc ruột mùi cây dần chẳng dừng dừng cất pi chủng vạn nơi chết để cất từ đó bón khóc nè ba đây cái nhé mình nẹt đây cái ăn rương ấy mà nẹ đầy kê ọt rương ấy nâng tô xa là bỏ kê nâng bê cao consistency bỏ bê nâng bê cao rất đắc bà tọc nế hay đọc bê dưỡng bê khan sở bái chất chì mùi nâng tô xa là dân tức tô bà priếp chì mùi nâng kê đầy ọt miên thân năng thân nạ chất ấy dân bê mặt bàn đôi kê tê dân bàn đôi kê tê nên dân priêm chẳng tính á thầy anh đi xa mà thằng thầy luôn ai mơ tớ thật tao việc bạc bò đọt bôn nâng đài vị tê nhóm mình bàn kịch thả bôn nâng việc hồi tế còn ạc của xóa nâng việc mò rùm khan mình ai chật trì o nâng bôn nâng việc cao phần to tiệt chẳng á ai to từ tiết tái chất nơi từ chất than tiền thì pí chất miên sự một than đừng ru chất miên sự một than đừng ru ta miên lấy đôi ở đây sầm nô nó đôi chia su ở trời và thà miên ru chia sự một than nâng ai bàn sầm rập cà ma về chở ra rồi co rupa về chở ra rất có dân hai thân được nông bánh chạm vô ca rập hốt chất ưu tài anh ta à sài nâng rù à sài nâng vật thọ rù bất tự cạt là mình miền vật thọ chất nâng cạt mình bàn tế nơi nông
ปัญจโวการภูมิปัญจโวการภูมินั้นคือภูมิได้บริบูรณ์โดยคันพรำเมียนบายภูมิบุญมนุษย์มุ้ยเทวดาผมมุ้ยให้นางรูปปรมพรำเตียยังไงจังในขนมพบภูมิประมาณนั้นจัดได้ละสไลการหลังบ้านสไลวัฏฐนิสิยะปัจจัยรูปได้ชีวัฏฐนิสิยะปัจจัยเมียนเติมไอจัดการบ้านเตียงขณะประเดิษสัมทิเตียงประวัติกาลนั้นเตียงจอดเตกาไอไดไลรูปปรุงมวยเตียนนึกหาทาสังไงสัตตาปรุงประเภทนั้นคือมันเมียนจัดวิญญาณได้ยังไม่พอไปไอดอลเตจัดระบบอรูปพรมบุญเมียนในวิสัญญาเนสัญญาจตนาลังเตอร์โหดดอลวิญญาณัญชาจตนาลังเตอร์โหดดอลในวิสัญญาเนสัญญาจตนานั้นบุญทานนั้นชัดตั้งในบ้านใส่เชียนเจียปัจจัยเชียนนั้นหนึ่งเชียนเด็กพวกบุญพอดนั้นเจียปัจจัยเติมตั้งในบ้านโดยมันจำบัดวัฏฐนิสิยะปัจจัยเตจำใบรูเตจะให้บันทายท่าอะรูปปรุงไอ้มวยเตี้ยตามวยเบรจัดมานั่งมวยขณะจัดได้เตะสมอคุณเบรนั่งยังปราในชราอุติหอท่ายังปราปรุงวะประบอกจัดติหอได้จัดรถดอลวุฒะวันหน้าจังก็ติหอได้วุฒะวันหน้าเบรรถดอลจุบวันก็ติหอเจ้าวันเนี่ยเบรเราจะเตรียมลำปณะตั้งแก่แก่หาทาตัดเตรียมลำปณะเวรในจังเตอร์คนเราเปิดได้ยังรอบเวรจัดมวยมุ้ยมุ้ยเวรนั่งก็สมามุ้ยขนาดได้ยังไงยังไงปราศมีขณีบานะมุ้ยเวรจัดมุ้ยเวรจัดนั่งไอสมามุ้ยขนาดได้แต่เบอร์ปราศเวรตรงในเซ็งเกี่ยวกับทับปณะเวรที่เกี่ยวกับเนี่ยเวรจะเตรียมลำปณะเวรนั่งวันในเซ็งมวยเตี๋ยไอ้ปีเข้าจับทอลขนมขยมมาเพียบมาเพียบกรบหลุดครูกรมกรบไอเจนกันจุบรานโปจังนั้นนะได้กับปีพระพุทธศาสนาเมียนกับปีเอาไปคละนึกน้องพระพุทธศาสนาได้เจี๋ยโกลทมนั้นเมียนใบเด่นเมียนเปรียบิเนยเมียนเปรียบิท้องหนึ่งประโซดหรือกระเบียบิเนยประโซดเปรียบิท้องไอ้ก็ใจเชียร์แคนใจเชียร์แวกใจเชียร์ดิกายใจเชียร์ไอ้เตียบจังตึ๊กนะแต่สรุปรวมมาคือเมียนเปรียบิเนยเมียนประโซดให้หนึ่งเปรียบิท้องนั่งจีโกกาทมในขนมพระพุทธศาสนายังเนี่ยนะได้จองศึกษาปีพระพุทธศาสนานั่นคือต่อไปศึกษาในใบดอกแต่งใบนั่นคือปีปฏิบัติดอกนั่งแต่มาดองจีโกลในขนมพุทธศาสนาอัตมินไอสำคัญเชียงนั่งเตี้ยเต๋บัดในตรัสศึกษาในตรัสเรียนสูตรนั่นเป็นแต่เมียนกัมปีออมได้เปรอะฮอนแต่งร้ายได้ลบเมียนปัญญาชลีขนองพุทธบ่มน้องลบเมื่อถาตืออนาคตนึงไอ้มนุษย์สมัยเก่านึงศึกษาเหมือนยุลในพระพุทธเดียกาจึงตึกโลกก็เป็นยุลในพระพุทธวจนะมวยมวยนึงดำไปอ่อยเมียนสิกระยงเงยยูลแต่อ่อยชมวทาอัฏฐกถาจาเมียนในทาชีอาจาชีชีครูแต่อัฏฐติบายปุญยูลในสิกระยในพระพุทธในกาจังอัฏฐกถาเมียนในทาชีสิกระยได้ปุญยูลบันท้ายปีเลอพระพุทธในกาในในขนมปตรายเวดดอกในเมียนในขนมปตรายเวดดอกสระหนึ่งมันเมียนชื่อกับปีเซนไอเต้จัดบ้านยังจึงการยังสักษามันบานซีจุ่มเรือเต๋อจึงการยังเท่าชื่อตับใบด้อยยังชื่ออัตกะท่าเนี่ย
អរគថាមិនមែនជាគម្ពីរដោយឡែកដាច់ណាត់នោះទេប្រន្តែជាសេចក្តីពន្យល់បន្ថែមក្រែងលើយើងវាមិនយល់នៅពុទ្ធបំណងឧទាហរណ៍ខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍បៃតកប៉ុណ្ណេះអឺបត្រៃបៃតកមានពោលតែប៉ុណ្ណេះទេកន្លែងខ្លះឧទាហរណ៍ថាទូរាំងកម្ាំងអសរៃរាំងគុហាសយ៉ាងទុនវេរិយ៉ាងឯជាដើមនឹងប្រែមកថាចិត្តនឹងដែលហៅថាអត្តកថាអត្តកថាអត្តកថានឹងសូមជ្រាបថាមិនមែនជាកម្ពីដោយឡែកផ្សេងពីបត្រៃបិដកទេអញ្ចឹងណាគ្រាន់តែពន្យល់បន្ថែមដោយថាលោកដឹងថាយើងមិនអាចយល់ពីបំណងរបស់ពុទ្ធទេកន្លែងខ្លះដូចជាទូរាំងកម្ាំងអញ្ចឹងចិត្តនឹងជាធម្មជាតិត្រាច់ទៅឆ្ងាយលោកគិតថឹងសង្ស័យថាយើងគិតមិនតិចលោយើងគិតថាចិត្តនឹងដើរចេញពីកាយទៅឆ្ងាយអីទៅបានលោកពន្យល់អត្តកថាលោកពន្យល់ថាដែលព្រះអង្គត្រាស់ថាទូរាំងកម្ាំងនឹងវិទូរៈនិងកមៈកមៈនឹងប្រែថាទៅឬក៏ដល់កមៈធាតឬក៏កម្មធាតនឹងប្រែថាទៅឬដល់ហើយដល់ទូរៈនឹងកាន់ទីឆ្ងាយទូរាំងកាន់ទីឆ្ងាយក្នុងទីនេះលោកបញ្យល់ថាមិនមែនចិត្តនឹងចេញពីកាយទៅទេគឺចិត្តដឹងអារម្មណ៍ឆ្ងាយលោកបញ្យល់ចឹងអត្តកថាលោកបញ្យល់ចឹងហ្នឹងហៅថាអត្តកថាចាអំពីអត្តកថាលោកបញ្យល់ចឹងបើលោកអត់បញ្យល់យើងអាចយល់ច្រឡំមែនឃើញទេអញ្ចឹងបានអត្តកថានឹងសំខាន់ណាស់មិនមែនជាកម្ពីដោយឡែកផ្សេងពីបៃដកទេបើគ្មានបៃដកក៏អត់មានកម្ពីអត្តកថាដែរអញ្ចឹងណាអក្សរៃរាំងលោកគណនបញ្យលបឋមវាអត់មានទ្រង់ទ្រាយវាអត់មានពណ៌វាអត់មានក្លិនអីទេពាក្យថាអត់មានទ្រង់ទ្រាយបើព្រះអង្គគាត់ថាត្រាច់ទៅឆ្ងាយអត់មានទ្រង់ទ្រាយអត់អត់មានសរីរៈហ្នឹងហើយឯកចរាំងត្រាច់ទៅតែឯងតែដោយសារអីដោយសារជាភាសារបស់គេជាភាសាដែលនិយាយទៅគេយល់គ្នាប៉ុន្តែយើងស្រុកក៏ផ្សេងគ្នាអីក៏ផ្សេងគ្នាភាសាក៏ផ្សេងគ្នាទោះបីតែភាសាអង់គ្លេសយើងរៀននឹងខ្លះបើកវើវចនានុក្រមផ្សេងប៉ុន្តែអានៃគេចង់បាននៃផ្សេងអញ្ចឹងណាដល់ឯកចរាំងប្រែថាត្រាច់ទៅតែឯងហ្នឹងក្រៃលោយើងគិតអីផ្ដេសផ្ដាសត្រាច់ទៅតែឯងដូចយើងដេកយកសពនៅព្រលឹងចេញពីខ្លួនអីចេះចុះទៅអត់ទេត្រាច់ទៅតែឯងអត្តកថាលោកពន្យល់ថាគឺវាកើតម្ដងបានតែម្ដងទេមកត្រកលត់ហើយបានជាបច្ច័យឲ្យមកដួងទៀតកើតបន្តគ្នាហ្នឹងឈ្មោះថាឯកចរង្គហ្នឹងហើយអញ្ចឹងគម្ពីរដែលសំខាន់ដែលជាពុទ្ធវចនៈចងក្រងនៅពុទ្ធវចនៈទុកឲ្យយើងសិក្សាហ្នឹងគឺគម្ពីរបត្រៃវិដកកុំមើងងាយបត្រៃវិដកអីមើងងាយបត្រៃវិដកហ្នឹងដូចមើងងាយពុទ្ធអញ្ចឹងហើយបើមើងងាយពុទ្ធហើយមិនដឹងទៅថ្វាយគុំព្រះអង្គទៅអីទេហើយព្រះអង្គបានផ្ដាំឲ្យក្នុងវិដកលេខ16ហ្នឹងថាការបូជាដោយសក្ការៈអីផ្សេងផ្សេងច្រើនប៉ុណ្ណាក៏មិនឈ្មោះថាកថាពុទ្ធនឹងត្រូវបានគេបូជាដែរលុះតែភិក្ខុភិក្ខុណីបាសកបាសិកានឹងសិក្សានៅធម៌និងវិន័យដែលតថាគតសំដែងឲ្យដែលតថាគតបញ្ញត្តិឲ្យហើយប្រតិបត្តិដោយសេចក្តីកោតក្រែងនោះទៅជាការបូជាតថាគតដោយការបូជាដោយបដិបត្តិទៅបូជាជាបូជាដ៏ឧត្តមហ្នឹងណាអញ្ចឹងបើយើងអត់សិក្សាទេយើងមិនដឹងបានការប្រតិបត្តិត្រូវតាមណាទេមិនដឹងរកច្រកប្រតិបត្តិត្រូវតាមណាដោយមិនសិក្សានៅអាវាតរបស់ព្រះអង្គឬក៏ពុទ្ធវចនៈដែលព្រះអង្គទ្រង់សំដែងហើយហ្នឹងMiss January ខ្ញុំរៀបសួរលោកគ្រូពីចម្ងាយខ្ញុំមានសំណួរចង់សួរថាតើពពុះអមនុស្សដូចជាយៈក្តីអាចរសាសិលបានទេព្រោះធ្លាប់បានស្ដាប់រឿងកាលពីសម័យព្រះរឿងដូចជាពាក់ព័ន្ធនឹងការចងពីវិរិយតួអង្គយៈស្រីខ្លាយជាសោតាក្រោយពីបានស្ដាប់ព្រះពញ្ញុលនៅធរយៈនឹងក៏វាចែកជាប្រភេទដែរយៈណាខ្លះដែលវាមានទុកលំបាកដូចជាប្រែតអីហ្នឹងมันអាចសម្រេចធម៌បានទេក៏ប៉ុន្តែយៈដែលនៅ
Nong ca cục cung robot snack with one diamond the knong tan cha tom harich ca anung ai xem rạch kuna tho ban ai bade son ti doi te hay te cat ban yang eh nang ai anung chum dung tam kumpi de ca de tên mân khuyên luôn ai te chia sài xung bay tại phụ ở sâu là cái nhưng chẳng đã miền tây về ở sâu là cái miền tây tại ở sâu miền nỉ để dễ ở sâu na đây chỉ một hết nửa ruộng trái mình ai mạch thua bàn tê tại bờ ở sâu là cái ná ở sâu là ná sâu ná đây chỉ tê về ở sâu là nó có ai xâm rạch mẹ phò bàn này Tí pí ta ca cao ớt miên sát sát đổi cháu ơn mùa là hẹt đời xa phụ nâng đài rử tế phụ cầm nát ở sâu ra cài Bên mình mến đời xa phụ nâng thế, đời xa mà nụ thế sát sát cao tăng nâu mà nụ nâng phụ nâng về miên của miên tâu mân miên có hay ta hướng phụ viên thế có phần tế đời cao sát sát cháu ơn cứ tầm mà nụ thế nè miên sát sát cháu ơn tụ bay phụ nâng về miền chân của phần mến bờ mình đâu miền ca vô đăng bị cam phò cho bà lóc có việc miền tập cao để ở nhà nhai chờ này u ti ho đôi miền bộ vật sao mai put the car mà nước chụp tê vật đa chụp pret chụp ấy mà cần nó men men chụp hay tập cao sát sanai nè này ở thể chụp pret chụp tới chụp hơi tới có à, nó cru ban ai chui ban có chui tới nhé yeah. Rồi chỉ chụp bị khọ đài phơ tầm nào tam pre sang tới có khơi pret mùi nung dung rồi nil rồi nè rồi hư ấy lột xu tham mấy có dung tham mau bị sợi tức sợi tức ấy cho tức tới lấy bên nâng mấy con phật tới thật nhầm phật với một bàn dân đi mốc hai món mà chăm chăm à thma nôm nè đoàn chặt đợt bên đoàn chặt tới bên một chỗ mọt bị thông ấy bà ạp à hồng chỗ tục nông ấy tút bên một chỗ ấy bù lòng bà bàn nà này này mọt nó bị xuôi đôi một chỗ nữa này đuộc chạy là mấy cô về mình chạy hết bàn bọn này dây bị ba bà cam bọc bạc mọt rồi thật tực về mình chạy chạy hết đó là xa ấy ô chạy đào kê thì môn nó rồi lên á không giờ bài chạy ở rừng chạy chạy kê một dây bật lực vì nịch vì nô giờ bài nâng cảm nâng được khám yên tớ nát thế mà tập luôn này ấy bị khó tăng ọt lắm đăng rương chân tớ có đa hô tớ dừng về tha cam sát lô chân tớ mình khơi hình chân hay lô tụ bà cao sát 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 tiết ọt bó nó con bơ mà nương miên chùm nương nhẹ bá là khơi hình chân á chơi bà cao ca bon sron rút của thơ bị cam sát tiết lâu cao tớ chỉ chùm nương bà đẹp bà đạt tiết lâu con sư thầm mau bì phụ nâng thả án nâng có đoán ta chỉ ả rôm ta tại nẹ đập bà cao chùm nương mà nô hình mà nô hình khơi hình sát hay bà cao tớ chùm nương sát chân đức chùm lơ ngày mình chân mà anh chẳng muốn plek nữa nơi khai cửa bông chàm lợt dù bếch cái lô về plek cùng tha đào tòa sô rồi cài cầm đã rây nữa nè có bông cá chìa bật tờ cá tờ chưa rây vì cháu nó lợt đào chơ môi nó khai cửa bông chàm nó bông bông mê nó chàm này từ cửa plek ở hải cá nó là bay đây đó là bay tam Facebook đây nè rây bị tràn mơn tràn liền các bạn đó bị đông khnề tới bị sập bay khnề tới bị nôm to khnề chít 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 tới bị cao chạp say hôi hôi tực tực máu đi lâm chắc nè nằm khnề tới phơi đây chỉ vặt vặt chung vinh đốt thu hôi tới lôm hay vô chan vô cái thôn vô tay vô tới tròn tực nó vô một phật cái lô chia cho người ấy tiệt su thà rây nó bị cao chuyển nửa năng rây nó bị cao xa xa ná năng
mẹ cha tự thay bỏ mà nữa ta bắt cao chờ nó tổ mồm chi chia đó bồng sơn đẹp càn phục sát nà nè chưa sống bay tới đây ở chỗ tổ mồm được khơi mọi bề bị sai tiến đang lịch ảnh lịch nôm mạch đó đây cứ zoom mơ tội cho bà cha khơi nó khơi ta thoát zoom mơ tới khơi ta rất là sạt đây bên nó vì nôm chích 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 hay chán là ô giờ lên cái hạt xì khá đà rên nhé nè nè nơi chạm chứ ba thầm mình click tê lục rút nơi sọc sầy dần thổ nè ngay nè nè khá phạc tự nôm rây khá là nè ngay ờ rư có miền bê khá tăng nôm hình tốc của rốc cô đó anh chăng nồng đi hỏi ngay sạch nà của rốc buộc của miền có rốc cô của miền hay mà chân em nơi đi nâng slap đời buộc chập họp mơ nè sạch nà của rốc buộc buộc về nâng à cái cơ rụp thừa bè cái bùa chắc ngọt từ ngọt từ nhồi lấy dân thắng mua lại mau bị bùa bàn cao sát sàn của rụp bùa năng áp thế mẹ chống bùa chung với nó trong mình cơ rụp đấy mẹ bùa hay nam mà ở trong cơ rụp thời chỉ sát sàn bọc nhầm cao chân mua là hai để ca ca sát sàn chả ơn nắng vì mau khi mình nuôi miếng cá phay khai cho hay mình vay rô cá bật nâng ai chưa thể chưa nên chưa nuôi đẹp đang chẳng hay bán vì chưa thể chưa bán nào bán này nung vẫn là bị phục lâu cái có miền sệt tơ bẩm bật ở đường chưa nâng bán cái cà phê chưa ai chưa tơ của mọi lúc này của mọi vay này là bán tăng bán này tại còn thà ở cọt miền bật lư lư vàng ấy lơ pi bật nâng cọt đây ông cá giảm chi chiết cọt ai rô bật lư ấy cọt khởi nó hết phần bán này thì ai cần bạc cả cho bạc của mọi vầy khả nè bán năng bán bán năng là chữ ấy chữ tâu trong xì ạch cô xì tâu trong xì ạch kai xì tâu nâng điếm ngụt tức đó ở ngụt dù à tức nôm cô hay nâng ạch cô dù mà lê hương ngụt bình nóng dù mà khô mọt tiện dân dân tháo có sạc sàn của rụp chân màu bị cô bà bị cao đừng chân tháo tế màu bị mất nước nâng ta màu ta bị mất nước nâng này chẳng hạn miền rừng hàng cầu việt nam mà bậc cao sát na thì sát na này cao tập pin mà nước của miền bảy hà nam mà bậc đam nhà ở đây miền ta mà nước năng tăng niệm bảy vừa nói không sát na bảy bên ngũ bảy năng bảy ấy khai chỗ nào họp hội bảy họp mơn nếu nó không phụ mạnh miền xam đưa chứ xam sẽ bị liền bà rạch chìa nâng à cổ rục bà rạch cung kia bà rạch vía ri bà rạch ạ kì bà rạch ạ tất sạch nà bà rạch tất cơ mê nè sạch nà bà chăn cơ mê nè nhưng thế đôi xa miền bà rạch tất nóng bằng miền sạch nà bà rạch tất nóng thọt đi kì khúc nè mày kì mình cổ rục bà rạch tất chứ sạch nà nó ọt phóng nhé nhưng chẳng mình mến cao đời xa mẹ sâu ra cài nhưng tê bạch mẹ sâu ra cài tê miền ta cô cao đời mong sâu lắm sâu của rút bình na bình này tìa lâu lô mà được cao đời mong nâng chính các bà bấy sâu của rút thơ sát sà tìa lâu ấy màu bị ấy màu bị mà nó mình vô cho bà chẳng ai bàn mà nô nó cứ bọn hay thạch than cần đá lắm từ là họ có bán từ là o có bán mà chung có bán chẳng ai nhẹ nhai bình đẳng buộc sát nào rồi nâng buộc tầm nâng nâng anh cái khăm miên than prai than ruột than lơ than cào miên sát nào chăn rồi đôi than mà nâng để chẳng hay mà nâng nâng để miên sát nào chăn mau ta bị tịch thẹn bỏ mà nâng nâng chưa khó khề nông à là bỏ hàng cái với miền xây vía của tiêu hoa là bùa chẳng với nó tập bùa chẳng tất này cố với nó tập cô chẳng tất phần đó mà nó cực thật cô nẹ miền cốt tao chỉ có rụp hẻ thôi cô nó tao chỉ bẻ thôi cả là màn tập đọc cho nàm muốn nhầm từ đi cô đê tạm lâu nó bởi dương hiện sự play ôi cô ngợp chính đã sọc chinh mà quay ngọp lâu ấy
hiền sư phê đã bẻ kê ấy dân mơ khơi cô thông mà đà mình bẻ đấy đôi à thì lộ đồ tam xa ấy miền play chơi ấy cột tục mộc thế ấy bà cô nâng đào màu chẳng tới cái ao chầm nay cô nâng để lục xong là lâu tập ban ban hơn thế chăm tập ban bà hai cô đó ban thế cái đạo ấy để bà cô đào tới ban gì cái đạo bẹ kì bẹ cô cái nâng này để nhớ mơ tới cái sát cô đây cái mơ tới khơi bẹ mà sát bùa chẳng này bùa về nữa dẫn khơi bùa về cùi khai tôm xu bị chặt ngọt dẫn khơi chắc là cứ miên khơi bẹt đấy thế ta đòi mà được chứ có rục bùa năng thà bẹt tạt na bùa miên chắc tạt na kha có rục xoa tạt na kha có rục ở đây thôi vọt vọt tập bát đôi chai à ta xây lập bất tạ bà ra mà nó miếng khúc sọp hay miếng khúc sọp mà tân xua thầm mau bị là bỏ thằng ngọt năng thế thọ tì thầm mau tập bị mất nữ ấy là công tâm ơn thì mơ sạc dừa còn là nả chê nhưng việc cắt hay việc chênh thì vô mau phai nó vai anh cung đã bên biệt khi nhóm khơi thì chê thòm đà rư viên đâu việc chênh thì tôn mau thòm đà chẳng bộ viên ngõm được xây cần là thà vừa khiêu tấu tùy na và lưng nịa châu lầy nà thóm mà đã xây thấu tức về trắng à, xây tán từ chụp và lưng nịa nông có ba là xây nâng tấu tới khi mơ tôi khơi là xây nhưng tôi có rộp xây cả đó nhé chẳng xua là xây nó và cả giả sân à cả chùm nưa thở tên nưa tắc nịa chư thế nhá đừng rầy đừng chăng đây mình rầy nam với một nôm ôi mình được tụt hập cả chăng vì sợ bài chật với lịch nôm nhá mình to từ tiên SK Therot kiểm điểm xu lục kêu pi chấm ngái miền nhẹ ngon trong xu từ lục kêu ta hai đầu bấy bán lục sắc một kia cờ ho ai mình đã xa sờ pram bấy một đã xa sờ pram từ vĩnh xôm lục kêu chui chay đây đây ăn lục kêu xôm o quân lục kêu chúng ta ban trâm ta sờ pram năng lọ này hả? Chẳng nghe? Phải lộ đạch as pram năng tiết tốt. Anh chẳng rương rương sờ bẩm bay năng chỉ optional. Mình nên thay chỉ chìm rơ tê. Phần tay ở vây đài mình cu ọt nốt cứ nịch chỉ sờ. Nâng nịch chỉ sờ. Thầy dân có mơ nghe thay nịch chỉ sờ năng kì chỉ sờ tuân tiệp on thoi. Cũng cần chẳng á mình nghe thế nó không chỉ vật chưa có hoa nữa chỉ vì xe ở trong cầu kế nó sổ ra ấy nấy mình nghe nè không dùng cung giờ cương sổ văn bởi dê Casper Hannigan Tiger nó nghe thế anh đang vô mật phẹ lấy không dùng cung cái giòn đang trầy mốc dân còn ai vì chả anh đang mua bán có mình xăm anh đây mùi tiết để quan năng ca của họ ca ấy nè Rosie mốc là bo khá năng về à mình của họ bà năng cô mình nghề đài chẳng á chẳng nhầm kịch thà mình nẹ bù năng mình là sao bò sật chỉ rương đời dân thà dạng mày tê chùm khai ta rập bột áp ram năng tiết tật chở năng là bột áp tì pram đúng không sự văn kênh ai anh đại nông chẳng á trả lần đã nấy xua thầm lâu sau phèm nắng ọt cha ọt cha mong em thấy ọt cha tại bây giờ ai là sao phô sọt ban tiết có căn tay là ọ đài vẫn là con thay chung cá khá nia sắc mau miên lùi miên cạ có cọp ca nghe hot chiêng mà nu đại kê thơ hơi bị môn mau nè bu men xóm trọp ấy na chúng ta bu buồn đọc và xa chạm vọt ở cái sạch máu miên sấy
chẳng tụt phơi ca nhưng ca phơi nâng cả lăng thì hot chẳng tới về một bạ để xa đai và bò sấp nung cùng ngày bò sấp nhưng ca vì ở trong ngày phơi ca sầm rạ bị càng nghĩa rồi chẳng tụt phơi ca nâng cả lăng về hot như nơi lăng chẳng tới trong ngày bò sấp như mình lại tròn bàn là nâng chấm ớt bạc này lại nâng em bảo quạt để xa bán có ăn là mô tình này đài bờ để xa bán rồi đó ăn là mô tình này tay bơm mình bán trầm nâng cứ tha ở cha cha mong để sập màu vinh khi nhầm mình bạch đi cầm mình đo sau lộ bao sớt khi nhầm nhầm xong ôi ta trầm pram nâng cứ tha o cha mình tên tầm bay rẽ xa nó cô chùm hô để dân thlọp tê sna rồi thlọp oi sal kế nó hiện chán dân oi sal kế mình ông ná có oi sal kế đây sal phèm nâng cụp tà rô bón nó thì môi mình xâm lạp sát thì pi mình lùi trọp thì bay mình bật bật khóc nông cam thì buôn mình để dây của họ thì pram mình phát rừng sở văn chẳng bởi tu chìm bán đo bổng bay đo đọc ấy cứ tha trầm pram nâng á nẹ buồn hiên ra xa cứ tự dụng nẹ buồn bán này thôi tên này chọc trầm nít chất xa lần anh chẳng chẳng bàn dương complete ấy, mình bên bị này tại lục xong thế ba sợ dương có miền đây hay dương thọc bùa tiết bởi dương thọc bùa tiết mình đã xa xa pram nâng tục vào đau ôi nèm đai bùa can xa lắng với đôi chìa phẩm bá chẳng bàn bà ông ra xâm đai như thế mà bạch một chùi mà ấy thế chùi tạc luôn ai nhờ miền xa miền thuộc nông khuôn tư mà nè nâng cùng một tiêm tia khuôn ai nè com tro khuôn ai nè một chùi xa xa sẽ chùi tạc luôn ai nhờ miền xa làm bàn phóng chùi xây con tay bờ sân này nè tập tàu vinh nâng miền tạc xa pram bất nâng mua thà ai đầm lầy nè bu hai thì đó mình ai đầm lầy nè bu tàu vinh tàu vắng chieng nè ọt bu tàu tiết anh nâng đăng thà ai kề thiệt là nâng lô tầm đai anh thô lắm ấy cả nâng lô tầm đai anh thô mọi cái phật ra tàu mau tàu vắng chieng kề tiết anh nâng và đây mình chẳng thấy bà bạc và đau tiết đó nè buồn lắm lô ta tự phật sẽ nó kêu bà bạc phẹp tiết đó anh đăng ơi chừng ngư khá chư ta lơ nè đăng tháng năm kêu bà bạc phạp đó và sở rộng mô vinh mình bên chẳng ai tiết nhầm thần là tha chứ sức sở đầy phiệp bọc quạt đi tam dự bò nhóm thập bàn trâm tật sờ pram năng lọ nà hoi miền này tha tục đầm lầy miền này tha ôi đầm lầy khuôn anh cả nô bua để thọc ôi sờ kê mà ôi bên này ôi đầm lầy đấy cứ thay dương nữ ôi đầm lầy khuôn anh tha cả để dương nữ ôi sờ kê roi tờ rong bon năng từ na co đẹp kê đai xây lên ở sốc tầng giòn tệ sạt tầng lai ban tục căn sốc cả tệ phục của brussel xây lên ở phố cả xăm và tia sát tăng lai bàn bò để bố đòi phố cả xâm bạch của Brussels xây lên ở nơi bụt tăng dọn tệ sát tăng lai bàn từ căn bà đền ở bên của Brussels tắc mà xây lăng vì sao thì dây bố hai được cho nó xa thì chôn cọp bay chùm rẻ xe lắm ôi sao mong lòi ế nhưng phép kì chăng á họ là ta rôn bó nóng bạp ta hình chăng tại bây giờ mình vô đầm lây về tới buôn lăng đọc và xa sắc màu vinh ôi sân lăng rít mọt hay sắc màu vinh cả pram nó luôn nào càng phóng bên đây thằng càng nó buôn nâng tha ta tam rục biếp tế tha ta bật cục cách anh nó buôn hành thấu ôi chẳng ngay thì mà sắc tôi bây giờ phát đồ khả ơi chẳng ngay hả nó người đi biếp chẳng này dừng việc mình nâng sân lăng sân lăng mên tên phóng ôi ta kê gặp ta kê cái comment bong bong bồn bồn nẹt màu bị bùa màu nâng cọt mình phát cường sờ vàng đai nhung chụp tràn đai mình tầng ói nát miền kha đai còn là cọt mình sờ sầm bô nhiệt mật nâng kê không sừng cùng sờ về ok mình sờ hào chụp liền đó là chân sờ về prat sovan
chim riệp xô lục rú bị chim ngáy bê khlắc nhầm khơi lục ở cha oi bờ kênh bờ chạy bún lùi tỏ sóng bờ kênh tỏ đáy đặt nông trường biến đặt sòng sầm bột chữ đám bê khlắc mân bờ kênh tỏ đáy tế bần tá bán ông vô nà thà bà vả rà nà thá bạ chùm nuôn nâu khnông đáy khi mà cha xâm lùm cha a chặt chánh bà bà chì bà chạy buồn bàn ta lùi chia cỏ đá chì niềm mà rút chia bà thọ son là mót a chì áp chia cà tạ thô đài tì bà hình chẳng nẹ ra xa xăl mần miên tâu hà vấy kron tê cánh cỏ đá nô mèn tế trong chân lịch nhích nhóm bàn lưu ca xâm đánh thông mà tê xná nâng cừu ở cha bồ thà bì khóc đài bạc bòl căn cỏ đá bạc miên tố đạch sức hạ bọt hai đồ vầy. Bởi sự phê vệ thố bất ca mình càng bạc nốt bố cứ xâm đáo đọc bị khó xâm có thay ở thamà ánh miên trọc nông đáy chia rộp bó đài miên đầm lầy phần chùm nôn phần nét rư phần nóc chị đàm. Đói xa vì này bị khó về trời tràn tròn chiên cổ hò chẳng á ưu tiêu hò sức khả bọt khá lá thì khó tôm bay tới bạc mê tử kriếm có ọt bàn đấy mình chăm bạch tôl từ rùa mê trầy tê vấn đề dân nè ra sao bó sốt dân bạc bàn thông bạc đa mật phẹ chập đầy ao đôi chỉ côn srey dân dân bay bồ ấy bàn chẳng hắn á vấn đề đạch sức khả bọt năng tế vấn đề bởi vì khó xa mà nấy ham đạch hạt bạc đòi hạt ấy cả đòi ôi tầm miên bóng nón bạc bạc đòi sở lanh rộp an cả đòi bạc đòi ả nật cả đòi có mọi bạc đẻ này mẹ bạc nâng chia ả nà mát xa vật thọ xùm rạp vì khó tay mình mến chia ả nà mát xa vật thọ xùm rạp cổ hò tê xùm rạp cổ hò ngày bạc ban lùi cạn miệt bạ nâng có mọi từ lùi kề to là men che tận nà lùi kế à nâng bàn về đánh nâng không che tận nà lùi vậy nọ ấy lùi nâng quên mình chạm bạch tầm miệt bạ tê là bỏ để miên đầm lấy cắt lấy bàn giờ là bỏ bạ bạch tầm lùi tầm miệt bạ tê chẳng chẳng ná vì nay là bỏ cả hoa nâng thu chiên và sang tràn ngày thu chiêng và song tràn bị pro hà phết bỏ bà bị chật nâng cứ chỉ phết để mau vật hạt đâu hạt sầm an cài bị cha chật nâng tràn chiêng cổ họ chẳng á ngày khi mình chỉ trong để dây ấy tràn tới bên này bỏ và song nâng cần khẩn tha lơ cái hơi khi em có bị vô clutter bởi dân trong và ba rồi nãy ở tới mình ai bia tha oi prao pra bà chay lôi nâng chia bà chay đi lôi nâu tay chỉ lôi mình ai lôi tay chia bà chay đi phần tế oi tri o prao pra nâu không rộp bó đại cao ớt bì lôi nâng dạ anh nâng bánh trời thì họ tha lữ pra miên đọc đà lá nâu đầy nhóm rưu cọ đầy nâu ná tông lùng chắc prà prà phải chạy buồn chạy buồn nó ăn bên prà lôi nâng tế cứ prà rồi bỏ đây sầm rạch bị lôi nâng chẳng ai nẹ càng nâng có tự tin chứ chẳng khan tin kia là bỏ prà prà bích sập hơi ấy máu lúc prà prà nâng là bỏ đây sầm rạch bị lôi nâng bây giờ và nà đã prà mê bà nét nâu xong rồi nát xong bóng prà prà chìa phải chạy buồn prà prà lôi nâng chìa phải chạy buồn là cả thì lôi nâu tay chỉ lôi còn tác ôi prao lộp bó đã xâm rạch bì bì chạy buồn chân chân bánh lộp prao biệt tha xôm lộm chá trí ó prao prao nóng bì chạy buồn nóng nền chạy ôi miàng tiết sức khá bọt khá mình chạm bánh đó là lôi rồi bó lối lôi bó kê cái đó lộp can lê nó có thấu tố đây vì prao bì chế à nà mát sao bật thọ chẳng nghe lôi cả mìa mìa ấy nóng nâng này xe co xe đầy mìa prạng cường đầy chỉ bị xe cứ mìa nâng prạng
mình ta mê thế prạ phong chia tạ ru prạ chạy mê cả đói prạ cả đói prạ sốt đó nè chị à nà mà sà vật thọ mình chẳng bạch ta, ta mê prạ luôn ấy nhé mê prạ bọ kế có căn bản đây vì khổ mình ta dừng riêng bản dừng đăng bà thà riêng tên dễ để chê nè bình năng kìa lỡ bạp cứ sẽ bạp hơi vì nấy cứ vì nấy hay mình bị na chết và nhạt thì vì này nó miền tập ông con to từ tiết cạ vụt liếng nhom chăm lục rú rương rây nút nơi khai cầm phung chám sọc sợi sần thô phum bệ bố nhom từ lên sọc bong phôn uột bạp nhom nhom mình chưa nằm khnề sọc nhom xong cơ rộp ở con lục rú nhom ô xa sạp bệ thô sọc nở hạt khó xâm khăn đăng plâu bạp đề bát tam mê kế bệ sà mà sàm phốt xa thu xa thực ba đang ngày đến dân vô và thoa dân tới ập bàn tụ phật tự nôm rầy đề vinh đi lục rú tham a lư lục mười ông để dây rương sợi tức bài tức lục tha mình tử à bà tê lục tha miên nơi non bờ trai bị đọt tê mau bị lục ở riêng bờ trai bị đọt nơi non ca giờ sang sạc kẹ sạc hà bót là bót say cả đôi ông bị chạy ta dừng pa miệt từ kềm toal trở bát sang kề đi xe vô rồi bỏ từ pa một tia hoa thầy lấy vô vô chơi môi từ pa hàng sạch kề tầm mà nó bát thôi là chay hay bây giờ là bỏ đây cả đói ôi tập bỏ từ trâu kề anh nó bát từ quạt trả từ bài từ trâu kề nó bị mình trâu sạch kề nong này ôi bọn rồi ôi ở cục rương mà là bỏ xây cái đó còn cái chuyện thật là bỏ xây cái đó ở tập bỏ từ thở cay cái sai từ thở đã cay cái anh nắng ấy thì là bỏ từ thở cay cái nữa chăm bài của ông ơi của ông thà crop đầy crop cua crop mè crop từ crop play series play chăn ít tiếp đẹp và nâng mình sẽ bạc tiền bạc đó là bạc sang kia thì xài này ai bởi vô là bỏ từ pa bà thọ là chạy pa đòi nisiki giờ bỏ thọ biện thành nisiki giờ bỏ thọ gà là bỏ đâu nóng ở từ pa kê anh là bà từ quạt vẫn đang cho trong luồng mùi lâu thôi nhiều chuyện nè lâu thôi lâu an miên bò sạt group chơi trong pin đang đều là chân sục hà chấm riệp xu lục kru nhông miên sầm nuôi trong xu lục kru bệ thô rồi bỏ bệ phốt nâng miên đào sọc ngày ni hai nâng nâng đào du ông quay từ một tiệt chấm nay bệ sáng ban riêng xô bệ thô rồi bỏ bệ phốt ban chơi chơi thật là nà hai đầu vây mình miên bệ hà rây á rư bệ hà rò hòn bà miên tờ dương chư bệ thô chôn ai mơ đăng tế bà mơ đăng đòi vị thị nà xùm lục kru chui bệ dồn tí mũi dương chư bệ thô chôn mơ ạc đăng tế chẳng ấy vì miền tài cầm rắt và hai lần này tập đăng khnề bàn rồi có cầm rắt lơ tập đăng cầm rắt cầm bàn hãy đăng nắng tôn tái lục sầm rạch và rạ chất tập vị chi tiết bởi trăm tài chi bảo rời dạ thoa mặt đá mình miền ập hình nhía mình miền chiến lỡ đăng này đăng thế đó là lục trò cha khnề những cô hình dễ khnề đó mà lục ách đăng còn đấy bà con đại ca sầm quan bị chủng ngài thế bà lục mình miên bà đã chết tại vị trí còn lục đang ngọt bàn đài tụng bấy tế lục chỉ bây giờ hòn cỏ đói còn lục mình ai đắng đôi mình xạ xuống nề đài vì lên từ lục miên là hình nhì lục miên là nhiên bị say ha từ lục châu chiên chị bà tới bị cha này chết nhận được tây còn rất chết được tây bàn tại bờ lục sầm rạch đó bờ rạch hòn cả đó là na kia cả đó lục ắt miên chiên chỉ ba tế lục còn là sầm rạch ở cái này có lúc mình ác đăng bàn này công tha nói đòn từ dương và thôi chốt cùi sman ghế luôn sùng bay tại bờ hà rì dẹt khnề lục nó bờ lục mình prap khnề tế lục nó đã ắt đăng chưa vì lấy tại bồ câu nè sầm rạch chiên chỉ ba miên ở hình nghĩa miên bờ rạch chật ở vị trí miên ở hình nghĩa prap như hao và lục bị cha na tự đăng chẳng ấy ai tam sự cái đây nơi bệ hạ đại cả tháng lúc prapthanu miên
miên trầm sao ta sạ cả tì ấy nó miên đo hỏi ngày nữa. Còn tay nẹ đài đài miên ở nâng chả nam cho ha miên trong ai bên nào đăng thể vì pru ấy vì pru nẹ đây sầm rạch côn là thô nó cứ mà nước để lẹ mà nước ót chụp bẹ môi mà nước thể liệp ra ca rạ nâng khơi được cùng uất chẳng ca của rốt ca on lủng tôn ca thoai cùng cung lơ tầm cao ngọc đôi đôi liềm muộn chẳng khơi chẳng á mà nước chẳng á anh bây giờ ấy tôi dây phẹp kê luôn dây một can là nhì à nhầy lục lục bơm á lục bơm lục khơi liệp ra ca rạ ca của rốt ca on lủng tôn ca oi tầm lay say say nóng vì vô mà nước nâng lục khơi đô à đinh cầm hạ thì sẽ đọt chào luôn chẳng á lục khơi chăng á đây một con mẹ sao ta làm nó lục khơi chăng mà chăng bị giao ấy tôi prap mà nước thà tham à đòn nà hồi à tham à đòn nà hồi đưa con dây là biết kia cô ở cái đăng thà tham à đưa cả anh tham à anh nâng khuôn anh nâng đòn lên đòn thôi từng chăng ấy anh nâng chả rắc bọc kỳ lại thế này anh dây prap kê bị con ở thua bọc luôn anh đưa con để dây điên điên tao ở cái đăng thải anh nhưng miên côn là thôi nó anh chưa đặt ba cái like thế men chưa đặt bao nẹt tra đăng thế men chưa đặt bao cái này bao cô thế lục bạch ở pina từ sao lô có bán đây chẳng anh lô có thua đó chẳng miên nâng miên con tên nẹt để miên là nắng cứ sưng im mò cứ căn là sầm manh để dân mơ đăng thế hot đăng đó đôi đôi ca để bà thê ra mà ông trong một lịch bình em lô tớ thì lô tư tô vẫn là lô cho bà hòn á cho tôi có bà sama sam bốt hả đào trình một mình hãy bị khóc để nâu nông bà tự phạt để bạn nâu bà tự nâu chơi bà thật chỗ này đào chỗ từ tràn ông chân tới ban vợ ông xưa mà nè bị khóc tâm miên khơi và thề rằng mà ông trên từ mình để ban bị khóc lại tháng khi ông vợ ông ở ban khơi và thề rằng miên đây thời gian bu cha chẳng á bu du vậy chẳng hà và thề rằng vẫn tam vẫn và thề rằng ông nắng lục còn là tư chẳng á con là thôi lục bu miệt lục tôi mới được đôi con khăm mình tập về lục tháng miền khơi và thề rãng khơi là cùng nền môi trình tử bán vợ ông trả thà tập tha quất mình hứ tha chi và thề rãng pru trăm tại miền sọ sầu lời các báo thì tiện thần nẹt bu cha tha thần nẹt cha nó không sát nan đấy mình men hai từ lơ nẹ miên sọ sâu lời các bà tê ai dụ khu mình có đòi ai từ miên con là thua khu chứ mua thầy chạc nè không sạc này nè mưu mơ ọt đăng nhá nha vua nẹ nẹ đẹp đo con là thua sao ta lang tới vì lê nà sẽ cài dự tự thệ bà đại vì lên bà căn tham miên khu luôn nó không lộn này hỏi chân tụ út khu luôn phép kê bàn bà giói sấy rút sama tịch thệ nước ban cổng chát nữ mịch hà tịch thệ xôm bay tài vô thảm miên khu luôn ở trong lúc này có việc khu miên phỏ anh chân chân oi bình nạ đang đầm bầy ấy thấy nhé anh chân căn tài xâm rạch côn ở thôn á căn tài lên miên nạ đang đầm mỏng tí mũi tình dây côn ở thô phép kế lúc anh nát kế lô tài kê chứa cái bạp trờn nước lô anh dây để cái chúm ọ lọ lời ấy chơi tới chom chia khuôn anh chia bè rồi dễ hay ok mà chúm ọ lọ lời anh chấm thì bạp kê chứ đó mà lộ ọt hẹp nó thì tí bí nẹ màu nâng ai mên màu tầm bay ban bị giao vô đăng sẽ thế đăng thay chia ở đây một cô nẹ miên côn thôi anh chơi chóc mô rút chu cho trong ban tực môn tực chi à lâu à anh chân căn là vực vô tới lúc lộ nghiêm nó dừng đăng thế thôi chân nhớ dừng đăng thế chúng ta mà nó chết chết dân thì sao mạnh chúng đăng thế luôn nẹ sầm rạch con là thô men tên cứ khamien chặt chồng ấy cái đăng vì ở trong út ấy tầng ở trong ấy cái bôi chi ở trong ấy cái sờ sao ấy tầng ở món á thì chăng á đời đương mà ông tiên chỉ xa mà nế đôi chỉ sợ mà nạ xa mà nế đáng là nhóm vừa khan an của vọt rương ra ưu lộ tất nhóm sâu chăm chứ mua thầy lộ nó xa mà nế tới lộ chứ bà đẹp hòn khổ tham đa mơ miền đăng na
chặt phòn lên tôi bịch phòn lên tôi chặt tiền cho tiền lang tôi ai lâu mình khăng ai lâu lâu bây giờ nó ai ban bây giờ mà sao tôi ta phụ bị khẩu nên cầm bông tập lại lên nhầm vui nâng à xe đập bực nên đây tham ta mà nên tụi men tại lúc chỉ bây giờ hơn á tại lúc mình tôi phép nè nè cầm bạc bà anh bây giờ hơn á chẳng thể lúc ắt bạc căn vì ọ à thiệt bạc căn là linh tới nè sầm rai côn ở thôn nó bị ắt miên thiệt bạc căn trong bên na yeah, top tập lọp tròn đấy lớp ắt bạc căn thấy nhé đấy chẳng cái chỗ chặt lên giờ người khai thư nè còn bàn tích bàn bán bạc chạy là nè miền quân ở thô khai gì mà thôi trốn đúng không bàn này bạc chạy mơ nè miền à quân ở thô mình tới đây xa mà đây nâng chân bị khó tiên chở tiên lãng ta lọc ta lọc lãng bách qua lệnh rồi chở rồi lãng nó nhầm nhé giờ bán đấy nè bạc luôn anh cũng bán bạc lộ anh group cũng bán nâng với khuyên quân ở thô ấy tê cứ bạc căn thô bạc ba tiên thô bạc anh cũng bán bạc khủ anh cũng bán nè lỗ đó bảo ông thơ ơi bị khọ từ ngon nâng đăng khuôn miền bị khọ bảo miền tầm ba gửi tàu từ vô tức bìa nó từ xa nâng máu hay tức nó từ xa nâng miền địa cử riêng buông hành rồi chẳng tớ ôi bị khọ xem từ vô tức nó miền là hiền tớ lưu tàu cả lại nâng miền địa cử riêng cài xa mà này nâng ôi xa mà này nâng tớ xa mà này nâng tớ nè nè nâng vô tức màu nè nâng tàm một vài cùng bạn bị khọt từ ngon nâng đăng thấu tạm vượt bảy là hòn so đăng ở li trong giới tham mệnh bảo bảo mình ao đăng á lộ ập hẹp tê lộ ập tê trong cù riêng che bên này chay cả lại nâng ao để chênh khăn bạc cài máu thở đăng thật đầm bay a ha trong uất tha bò để sót trong uất tha bạc cài tha về xạ sân che hình chọc nâng thở su dùng nô phim đầm bay a bà dịp con nó thấu hưởng lẹ thế lẹ năng bên lẹ thật thọ tầm ba thế lẹ cái đăng anh như sấy nó có thấu tầm lẹ đây bạn lấy pô đó nhiệt cần nẹt bạn lấy pô sấy sẽ à chọn cho bẹp phụ cần nẹt sấy sấy thấu lẹ thằng đó nó mê kia nó bao nẹt và bật thô nên miên con nó thô nó quả nhè nhầy bình bia bình cao chỉ là tham miên con nó thô sau sụp khẩn chỉ mà đẹp số lục cừu tôm số lục cừu lục sáng cung không vọt môi ống mùi ẩn ấy mình men lục nên nên nơi chỉ mùi hay mình riêng tao vọt mùi cung mùi ẩn ấy khó vì này tế lục rù trâm cung mà ẩn ấy ở bành hà ấy tế có bần tay bơ mình riêng thô vì này mình đang thật bật bạn mấy ở biệt trời chẳng á chẳng biệt thá cung mùi ẩn ấy ở bành hà ấy tế vì khó xa máy bột tất cả lắm là lúc tư ta ai nâng thà vì khó bởi này trò ấy chẳng hạn hay còn lúc mình cùng ta vọt mùi tiết tư chô bởi xa hả nà chăm nâng tư chênh bởi xa lúc tư tiết chân tư bánh hai tê cả lấy nâng dân thật vô bần tế bánh hai trong thà ọt riêng đó ọt riêng nâu thật ấy chẳng xu chân mình đó ọt riêng nâu thật ấy vì pro đó riêng về mình đăng ấy khóc ấy thử pratibat ấy về mình đăng chẳng mình riêng mình đăng mình riêng ấy thầy lô khả năng mình riêng ông lê lô khả năng mình riêng computer tại lô nơi vật năng lục miền bảy đọ miền ai được cả tha luôn coi riêng này ai nhà năng anh mình chăng đá đó lục nâu mà ông ấy mới phải là lục miền cà phê để ca ấy lục cùng riêng luôn lục ấy chẳng tới là nó có mà giang đài nhóm thọt nâu mà nè ai và màn cho nam đài mình đấy nhóm nâu cho mùi bầy đỏ nhóm nâu mùi ạ cả thà mạng đà nội chùm riêng xu lục rú ọc cun lục rú chả rán nhóm rú nấu chuộc chùm bẹ chất nâng côn chúng con phô rộ phơ ôi khoal kịch tràn rộ hốt bật bây cho ta mà
Tình bịa chất nâng côn bê thua ở khuôn cực tràn rõ hốt miên chứng ngữ tại bàn sản phẩm lực rú dô lúc chè rùa cho mùi thòm mà chết bàn xa thủ xa thủ. Nâng ấy chìa phòl bởi dòi nâng ca sản phẩm thua bà. Còn to từ tiết bươn khai mở rần. Chùm điệp xô lực rú nhằm bàn miên chùm ngó lúc chăng xô lực rú tạ tá bịa tha ạ ta hay ạ ta nào nè thao miên này đời mình đấy. Nhằm thọp lư tại cha cha này dây tại khi mình dô chẳng xong mọi lúc rú chư xa rào trai chùm ngò lúc chùm bạp hò tiện đang ở phòng tàn dự chia dây chở đó chùm lực bảo vọt rương rào hàng đào mình tích hay đáy bán phòng trạc xâm đáy cả lại nâng vì miền hai đó miền thì khổ này mà ông nâng lúc miền phát đây cao bị nơi của hóa rồi mới cái chuyện là xong ở đây tôi bút ở đây gọi ôi từ tại vì từ nước mình đăng luôn ai miền tây phú tê à tập bồn nước mình đăng ấy tại vì buộc bàn tây tức phú nó vừa thông từ tại vì khẩu này nó tập bồn đây nơi không sầm nạn bao tê và toàn băng cà tê và toàn khô chứ cái bật đanh chênh cái bật đanh ơi sắc để một toát khai khôi hoạt khôi ra mà giống mình tham mình sắc tê thì mình sắc mấy buộc về thùng chẳng đâu mấy cá nên niềng thá na đã đắng càng bị buộc nó trong ở đây phơi đây phơi đa phong đứng thùng thùng hưởng buộc bỏ uống ban cái nằm từ qua về sama samputa con chế điệp thà niềng nó miếng tây buộc mình một bu hai bàn phải đặt miếng tây bu tây cứ miếng thằng tìm toàn mau vẫn là nằm bay ở biển miền chỉ lục biệt đọt sài càng nghĩa bọn ông mình tự ả hàng tê bảo bọn tự ả án à nên cái ai thà bọn ông bầm na chỉ một phút nâng chỉ là thà sùng của lùng bây giờ nè vẫn còn đọt sài tam vị thi trầm tới ở dây vị xa kha ấy bỏ bu bỏ ấy kịch ngày kịch khai tới còn đang dụ cà cua nâng miền tăng bên nơi hoa và nơi là hô tới cao hơn máu rìa chia riêng từ quát lưu tìm lên côn nga giống của xu đăng rướng và vô cô nó từ dầm hùng tích tờ dụ và là chạm nó có xu rương của quát luôn ai nó có sẵn nọ luôn ai có tớ bùa bùa khỏi máu có dùm rách bè rà hòn bùa ở đập bì chạm tiết mạch ra hòn màu trong chùi mặt đai nâng hay mặt đai nó sống tốt mà buồn mà man cho nắng hiểm cho ba lịch và nó cả tự buồn nâng tôi chia phẩm phẩm cho nằm tôi phẩm man cho nằm cái đói sở rộng máu đôi tăng cao máu đập bì cho nằm ở dụ đập bì cho nằm màu chùi mặt đai nâng hiểm đắng hiểm chơi tập lịch rương ở dụ rương ấy nè hello phẩm lệ cho ở dụng cho mình cha mày mặt đai nó nức côn là hột nức tần nơi muối sẽ đáy của một bàn chú tốt buồn lúc tốt bạn đã bắt tắc xa bà đã bắt nơi gửi lại chẳng ai của một bàn chú mà thằng ngày nó nức tả côn nguyên thơ ấy cao đấy về muối lúc tôi chú nó trọ muối tốt bạn bạc nó là khơi lúc của mà là cả sự bạn đó. Anh niên chỉ việc họ này đang chặt tìm trôm tịch phong rút tờ ọc lô câu nâng à. Rồi tớ việc tệ nâng chỉ bố đùa ấy lúc thói lúc ọt ọt ọc đài nâng tam tại vì nấy ọt miên tốc ấy tớ bởi lúc nơ sinh nghiêm mà đài ọc mình chỉ tôi ấy lục thôi mọi ốc anh nếu nó kết tiết đua và nắng giờ mơ côn anh màu lợn anh ót ót lợn tiết kết thà bà anh từ lợn nó chụp bẹ côn anh đấy miền rồ thô rồ ai ấy mình trâm ta mình lợn lục tha tiết tháng nhôm có là phần nắng có cắt chất bàn đấy à chẳng tiết được tháng nó bị bầm non ơi oh sừng không lơ lục tao mò ngược lòng mình tận đạp tận đuôi luôn ấy không khăng lắm à nè
អន់ចិត្តខ្លាំងណាស់ដើរទៅវិញគិតទៅកូនអញអញខំនឹករាប់ឆ្នាំមិនឯងក៏មានពាក្យអូវាស្រួលស្ដាប់បន្តិចអញដួលហើយអាលើកមិនលើកហើយថាឲ្យអញទៀតប្រយោជន៍អីទៅគិតថាកូនបែបហ្នឹងដាច់ណាខឹងក៏ប៉ុណ្្នេះដាច់ចិត្តហ្នឹងវាលែងជាពាក្យយើងជួនកាលយើងឃើញតែតោសនៃចិត្តខឹងឯងថាថាខឹងបបាក់តែយើងមិនដែលឃើញអាតោសចិត្តជាពាក្យហ្នឹងវាជាទុកវាអត់ដឹងទេនាងក៏ត្រឡប់ទៅរកកន្លែងស្រង់ទឹកស្រង់អីស្អាតអង្គុយសិក្សារៀនសូត្ររកពិចារណារកធ្វើជាទីពឹងខ្លួនឯងឃើញទេណែដល់កូនធ្វើប៉ុណ្្នឹងបានរកធ្វើទីពឹងខ្លួនឯងឃើញអត់ចាប្រហែលទៅ10ឆ្នាំហ៎កូនអញនៅណាកូនអញនៅណាដែលយំនៅកូនជាសេចក្តីទុកឃើញទេដល់ពេលនឹងទៅនាងពិចារណាថាកូនដែលយើងខំនឹកអស់ច្រើនឆ្នាំទីបំផុតសំបីតាពាកផ្អែមល្ហែមតិចតួចក៏គ្មានមានបានប្រយោជន៍អីបានព្រះអង្គមានរឿងនឹងជាហេតុព្រះអង្គសំដែងធម៌បដាថាត្រូវហើយនាងមានតែខ្លួនឯងទេជាទីពឹងរបស់ខ្លួនឯងអត្តាហេអត្តណោនេថោខ្លួនឯងតើជាទីពឹងរបស់ខ្លួនឯងកោហេនេថោបារោសីយ៉ាអ្នកដតីណាជាទីពឹងរបស់យើងបានអត្តណាហេសតន្តេអ្នកថាបើបុគ្គលទូនមានខ្លួនឯងបានល្អហើយនេថាំងលបតៈទុលភាំងនឹងបាននៅទីពឹងដែលគេរកបានដោយកម្រទីពឹងក្នុងទីនេះមានន័យថាមិនមានគេក៏បានដែរវាមិនចាំបាច់ទាល់តែមានគេទេមិនមានគេក៏មិនអីដែរប៉ុន្តែក្នុងន័យនេះយើងកុំជ្រុលកុំជ្រុលថាអូអញ្ចឹងចោះកូនកើតមកមកពឹងម៉ែអ៊ូដាក់កដាលថ្ងៃទៅបបកែខ្ញុំពឹងម៉ែពឹងឪអានឹងព្រះអង្គប្រើពាក្យថាសង្គ្រោះគ្នាមេដាវេដាសង្គ្រោះកូនកូនសង្គ្រោះមេដាវេដាដោយធរប្រមាណមេដាវេដាសង្គ្រោះកូនដោយធរប្រមាណអានឹងជាសង្គហធរជាការសង្គ្រោះគ្នាទៅវិញទៅមកប៉ុន្តែអាទីពឹងឲ្យមានលំនឹងផ្លូវចិត្តនេះគ្មានពីណាធ្វើឲ្យយើងទេអញ្ចឹងបើគិតមិនត្រូវហើយចិត្តមិនបានអប់រំហើយទុបីដេកនៅលើវិឡាក៏វាកើតទុកដែរមានហើយខ្ញុំឃើញចាស់ក៏មានកូន4 5អីចឹងទៅកូន2 3កំពុងតែមើលគាត់នឹងហើយគាត់ទៅខឹងអាមួយដែលមិនមើលគាត់នឹងគាត់ដេកខឹងដេកយំអឺឥឡូវវាមិនមកមើលអញអញចិត្តងាប់ហើយគាត់មិនបានត្រេកអរជាមួយនឹងកូននៅកំពុងមើលគាត់ទេគាត់ទៅខឹងអាកូនអត់មកនោះឃើញទេអានឹងឯងដែលវាខ្វះទីពឹងលំនឹងផ្លូវចិត្តហ៎ប៉ុន្តែនៅក្នុងគាថានេះមិនមែនត្រឹមប្រហែលខ្ញុំនិយាយនឹងទៀតទីពឹងដ៏ពិតប្រកបដែលព្រះអង្គសង់ចង់សំដែងនឹងគឺអរហត្តមគ្គញាណដែលចូលទៅឃើញច្បាស់នៅសច្ចធម៌រំលត់បង់នៅបាបធម៌គ្រប់យ៉ាងក្នុងជីវិតចិត្តនឹង eradicate all defilement នៅពេលដែលបញ្ញានឹងវា develop វារីកចម្រើនចម្រើនទៅដល់ថ្នាក់អរិយមគ្គនឹងកាត់ផ្តាច់នៅពូជនៃអកុសលទាំងអស់អញ្ចឹងតួបញ្ញានោះគឺត្រូវតែជាបញ្ញាខ្លួនឯងมันអាចខ្ចីបញ្ញានរណាដឹងបានទេទីពឹងមែនតែកណ្ដឹងនៅពេលដែលលោកបានសម្រេចមគ្គផលហើយបានជាព្រះអរហន្តីហើយលោកនៅអន់ចិត្តមួយលោកកូនគាត់ទៀតទេនាងមិនដែរហ្នឹងអត់ទេអរគុណយ៉ាងក្រៃលែងមិនមែនអរគុណបជោះបឈឺបសោកទេណាមែនទេណាលោកឃើញទោសនៃការជាប់ជំពាក់ហ្នឹងពិតប្រាកដអាចជំពាក់ប្រមាណតែ10ឆ្នាំហ្នឹងបានតែកើតទុកមែនហើយបើមិនលោកកូនណាធ្វើអបាយយ៉ាងហ្នឹងទេអញហើយមិនដឹងស្រក់ទឹកភ្នែកប្រមាណឆ្នាំទៀតទេបានលោកកូនថាប៉ុណ្្នឹងមកបានមានពេលដើម្បីមកពិចារណាធម៌ខ្លួនឯង
ទីបំផុតបានសម្រេចនៅគុណធម៌ព្រោះវាអត់មានខ្វល់ជំពាក់ជាមួយកូនទៀតខណៈហ្នឹងដល់ពេលដែលពលត្រូវនៅសច្ចៈធម៌ទៅក៏អរគុណលោកកូននឹងជាទីក្រៃលែងហើយក្តីស្រឡាញ់ដោយមេត្តាហ្នឹងផ្លែកពីមុនគឺស្រឡាញ់មេត្តា deeply ជ្រៅហើយនឹងការដឹងគុណទៀតឃើញទេយើងចាស់ចាស់ទៅជាពិសេសនៅស្រុកណាស្រុកណីក៏ដោយច្រើនតែកំសត់កូនសម័យឥឡូវគេរវល់ច្រើនណាម៉ែម៉ែអឺអឺចាស់ទៅឡានចាស់ហើយត្រូវមានខ្លួនឯងជាទីពឹងហ្នឹងហើយចឹងបានណាមីងម្នាក់គាត់អឺប្រកែមានឧបាយឲ្យចាស់ចាស់គិតព្រោះចាស់ចាស់ខ្លះគាត់ប្រកាន់ណាបាត់កូនយូរពេកចឹងទៅខឹងឃើញកូនមកគាត់ចេះប្រាប់ទៅកូនរវល់គិតថាកូនរវល់ទៅឬក៏កូនខ្លះហ្នឹងឈៀងយកមហូបបន្តិចមកដាក់ឲ្យម៉ែម៉ែមិនតន់ងើបអីចឹងទៅក៏ដាក់នៅក្នុងសិនហើយគ្នាក៏ទៅធ្វើការវិញទៅខឹងទេណាអេវាមកវាមិនជួបអញទេវាប្រញាប់ប្រញាប់ណាហ្នឹងទុកពួកកូនរវល់មែនក៏លុបទៅយកកូនពីរៀនមិនតន់អីចេះចោះអាការបន្ធូរបន្ថយចិត្តខ្លួនយើងហ្នឹងដើម្បីឲ្យវាមានសន្តិមានសេចក្តីស្ងប់ក្នុងចិត្តនឹងឯងគឺជាការសាងនៅលំនឹងផ្លូវចិត្តដែលថាមានខ្លួនឯងជាទីពឹងណាចាស់ចាស់នៅស្រុកបរទេសនេះទៀតចាស់ទៅភាកច្រើនទៅនៅ nursing home ឆាប់កើត dementia រោគភ្លេចភ្លាំងខ្លាំងដោយសារអីតន្ទឹងមើលតកូននឹងកូនងឹមងេងមកអាណាតណាអើយឃើញវាអត់មានលំនឹងខ្លួនឯងជាទីពឹងឃើញទេពេទ្យគេឲ្យសពគ្រប់យ៉ាងម៉េចក៏ដោយឆ្នាំសង្កូវមហូបអាហារក្រេដេកងូតទឹកមួយថ្ងៃប្រមាណដងគេធ្វើសពគ្រប់យ៉ាងម៉េចក៏ដោយតែបើចិត្តនឹងមិនបានអប់រំទេគ្មានទីពឹងផ្លូវចិត្តទេឆាប់ down ឆាប់ឈឺឆាប់ខូចចិត្តនឹងចឹងអញ្ចឹងការដែលមានខ្លួនឯងជាទីពឹងក្នុងទីនេះគឺត្រង់ដែលបុគ្គលមានចិត្តទូនមានល្អហើយដោយសតិបញ្ញាហ្នឹងហើយចេះរស់នៅចេះរំសាយសេចក្តីទុក្ខផ្លូវចិត្តខ្លួនឯងមិនចេះតែយកបញ្ហាយកមកក្តោបទុកក្នុងចិត្តរហូតដល់កើតជំងឺផ្លូវចិត្តដោះស្រាយមិនបានហ្នឹងហើយដូចពេទ្យព្យាបាលបានតែមនុស្សចង់រស់ទេណាតែមនុស្សចង់ងាប់ព្យាបាលមិនបានទេគឺនៅលើតែខ្លួនឯងតើគេញ៉ាំសាមសំអឿនសូមជម្រាបសួរលោកគ្រូខ្ញុំបាទបានបរមត្ថធម៌4តែមិនយល់ដឹងទេចេះចាំតិចតួចបន្ទាប់មកកំពុងរៀនបរិក្ខេទទី3ទី4 6 8និងធម្មសង្កណីរៀនច្រើនមុខតែមិនសូវចាំអង្គធម៌តែនៅពេលស្ដាប់លោកគ្រូពន្យល់យល់បានខ្លះខ្លះឥឡូវខ្ញុំកំពុងរៀនបរិក្ខេទទី5តាម YouTube ជាមួយលោកចាស់យុនជីរៀនអីរៀនអីរៀនតែមិនសូវចេះចាំតែមូលហេតុអ្វីតែរៀនដោយមិនដាច់ចេះចាំដោយលោកគ្រូបាទខ្ញុំក៏មិនជាចេះចាំអីច្រើនដែរតែដោយសារអានិសង្ការបង្រៀនមែនតែនទៅអ្វីដែលវាសេះសល់នៅក្នុងចិត្តសន្តានខ្ញុំនឹងភាកច្រើនមកបានពីខ្ញុំបង្រៀនខ្ញុំពិសោធន៍របស់ខ្ញុំរៀនអីក៏ដោយបើខ្ញុំអត់បានចែករំលែកគេទេខ្ញុំក៏ភ្លេចដែរអញ្ចឹងណាបើខ្ញុំអត់បានចែករំលែកទេខ្ញុំភ្លេចដែរហ្នឹងដូចបាលីឧទាហរណ៍ដូចភាសាបាលីអញ្ចឹងខ្ញុំភ្លេចអស់ច្រើនណាខ្ញុំខានបរៀនការដែលខ្ញុំរៀនចប់ល្មមមិនជាចប់ច្រើនទេគ្រូខ្ញុំហ្នឹងឲ្យខ្ញុំទៅបរៀនខ្ញុំអត់ដឹងថាខ្ញុំចេះអីបានអត់ដឹងចេះអីទេប៉ុន្តែដល់ឡើយខ្ញុំទៅបង្រៀនទៅខ្ញុំត្រូវស្រាវជ្រាវខ្ញុំត្រូវ work hard មែនទែនដើម្បីបរៀនគេគឺត្រូវស្រាវជ្រាវខ្លួនឯងឃើញទេហើយមេរៀនអភិធម្មអញ្ចឹងនេះក៏ខ្ញុំចេះតែមកពីការបរៀនអញ្ចឹងបានព្រះអង្គសំដែងទៅធម្មទាននេះមានអានិសង្សទាំងសងខាងណាមានអានិសង្សទាំងអ្នករៀនទាំងអ្នកស្ដាប់មានអានិសង្សទាំងអ្នកសំដែងប្រាប់គេហ្នឹងហើយអានិសង្សសម្រាប់ចែកគេនឹងទី1គឺខ្លួនឯងនឹងវាកាន់តែចេះចាំទៅក
càng để thân nập tờ tí pi có sao là chất nó có vật cả rươi rươi à, ca khám áp bác bơm bác nó có vật cả rươi rươi để sao dương tay tay này dây rùm lực vì rương bác bôn nóng tràn nhé chân ôi khi nhóm bà cài chăm ọt đi khi nhóm ọt bà cài chăm khi nhóm dây mình click ọt bà nó chmô ai nhóm click đai nâng mau bị ọt lòm dây à, tần nạc nhóm ọt lòm dây nhóm ọt chăm ấy khi nhé ấy bà tần nạc nhóm dây nhận nhất nâng nhóm chăm à chân khi nhóm bởi dây bị chăm nâng nhóm ọt chăm ấy chả nê mình là cái chăm chả nê chương khi nhóm chăm về chả hơi thì ban nó xoắn nó cứ đi xa tập đi ăn năng ai chẳng á thầy mày ở đôi thế dừng chân cầm chạm mày ở đôi nè đi ở đôi nè nô ở đôi khuôn dương tới nè ở đôi khuôn dương tới riêng dừng chân che ấy chân vô lấy dừng bắt đầu lên năng chân tới hay cầm bạch điệp thằng ấy ở che đôi nè đi ở che đôi nè nô mày tê nằm tao bảo bạn chặt đi ảnh riêng sừng ấy mình chăm đôi quạt nó so mình che được là riêng chăng nằm tầm bà chặt để tại bờ su cả lực riêng giang mạch hỏi chăm nưng chỉ cô ca tu tứ sợ chạy bộ lị năng ấy đạp được su cọt trà năng ấy thì nó về để dân đạp mê riêng coffee đạp tu tư được chấm chay sừng nua được cỏ à đại tu tư ấy dừng ai à với ca và đá đạp và đá vì ở cái bài hài tê tay bởi chồng riêng chơi mê riêng cứ trâu tờ đạp pe trầm trờ dạng hao ở ban còn là món của ta cứ thục away vì say say tầm ở món bắt đầu riêng rằng ta còn là món của ban này mà ngay phần riết cứ đăng tờ riêng mỏ đang ở deep á ở ông lên là full engagement cứ có all effort cụ thà bạch bạch chờ này cụ có bao nhiêu mềm mà xin mà ngay ban ta có làm món anh lấy xây để dân chọn chứ nè này thôi cái mệt mần chẳng bạch liên trang vậy tại mà ngay ta có làm món sầm mẹp sầm mẹp chỉ vô xây để dân chọn chứ nè vẫn về tới đắt cứ thâu tùm lẹ xây cho thằng ó à nâng bánh bùn từ mà được từ vô tới cái ngay nè bởi vì còn bài chở nó bánh tôi nổ từ bàn sang ngay khẳng tiệt tại bởi vô tức nó chạy bài từ này bài từ nổ từ nổ hồ rẽ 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 chồng á hay mà giang tiết bởi chồng chạy đôi một bài sâu prắng tôi là phương thông một tiền bởi vô là kê bởi vô là ai bởi điên kê bởi điên anh chạy tích đẹp tích chạy chở nó đẹp chở nó à, tại bởi điên chạy hỏi nhưng bà mình cười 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 nhé thật thật nhưng đã lẽ thế thà thơ mấy ở vị ban là mê riêng được không chặt dương là hồ tới riêng tử có tham mình che phong che ai khác nhưng xu thế cho mình che ai có sợ che đọc pi nào thì à nắng che ừ, riêng là che nữa để bơ riêng là che nắng đo nắng vì thở hồ ai tham mây đi ra thấy nhé riêng kế về mình trong tại đập bò lên đến cái việc triple rồi có về chờn bị pro chương cam mê về điền mê điền tới về miền cả lại tàu về vô kê về trư rôm nam nang về nhịp nô là ngày xây cái đây nhom che bán đòi xa nhom về điền xây để nhom mình về điền che mình chờ đâu nông chỉ vật bọc nhom chẳng là you give you gain you give you gain ấy đi chậm rãi nè, chỉ biết xét chậm này đăng năng mỏ. Sợi máu xông cơ rụp chậm đẹp xu lục kêu bị chậm ngày phong tiến bàn sạp lục kêu phê ná chỉ đặt là phê nô. Bàn đăng phê ná phải chạy cơ rụp bàn chuốc cơ rụp đăng côn lục kêu đòi tỏ tề. Bà nâng ơi, ở tại bàn từ tu bàn nâng cơ bàn chuốc tỏ mình tỏ là lấy khởi một khnề tu bay tỏ máu gò nòng quay mơ một khnề chẳng đại lên. Ở tầm miền chất chỉ đặt là nâng bật thô và nâng trong tựa tựa bàn và nâng bàn à, đôi kia tha bỏ bỏ ông xâm đại và rộp châm phù niên để chiếc côn bỏ hà nà thạ bần đức á
បងថាសម្បរោះបើទោះជានៅក្នុងទីឆ្ងាយយ៉ាងណាក៏រមែងប្រកបដូចជានៅក្នុងទីចិត្តរីអសម្បរោះបើទោះជានៅក្នុងទីចិត្តរមែងមិនប្រកបប្រៀបដូចជាព្រួយដែលគេបាញ់ក្នុងពេលរាត្រីអញ្ចឹងពេលរាត្រីហ្នឹងណាយើងបាញ់ព្រួយពេលរាត្រីល្ងឹតឆឹងហ្នឹងណាព្រួយមិនតាន់ផុតពីខ្សែបន្លោះព្រួយហ្នឹងយើងមិនដឹងថាព្រួយទៅណាយ៉ាងណាមិញមនុស្សដែលអត់មាននិស័យនឹងគ្នានៅគៀកលបងគ្នានឹងមិនដែលដឹងសុខទុក្ខគ្នាទេហ្នឹងហើយតែបើមនុស្សមានធៀបត្រូវគ្នាដូចជាសេចក្តីជ្រះថ្លាក្នុងធម៌ត្រូវគ្នាអញ្ចឹងដឹងនៅណានេះស្រីមើលដឹងនៅណាបើនៅជ្រះថ្លាបានហ្នឹងហើយអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំធ្លាប់ប្រៀបធៀបរឿងកង្កែបយំអែបអែបក្នុងបឹងឈូកអាផ្កាឈូកលឹងល្អនៅខាងលើហ្នឹងដែលខ្វះកន្លងនៅណាទៅហើមកក្រេបយកបានឃើញទេយកមកខ្ញុំនឹកឃើញរឿងមួយកាលខ្ញុំទៅអាមេរិកមានអ៊ំស្រីម្នាក់ហ្នឹងគាត់ស្អប់ខ្ញុំយូរហើយស្អប់ព្រះអង្គសានសុជាខាងធ្វើមនីរដ្ឋដំបងនឹងវត្តស្អីមានឃើញកន្លែងសែនព្រានស្អីពុទ្ធយេស៊ូដាក់ទងមកទងដូចអាមេរិកកាំងទងសាសនាណាខ្ញុំដាក់ច្រើនអញ្ចឹងទៅលំអជុំវិញថាមើលលោកនឹងដូចលោកយេស៊ូដូចអាមេរិកកាំងមិនមែនវត្តខ្មែរគុំពីណាប្រពោះគាត់ឲ្យស្ដាប់ព្រះអង្គសាសនាគាត់ខ្ពើមគាត់ថែបទាំងតេះដៀលទេដល់គាត់ទៅនៅអាមេរិកកាលនឹងញាតិញោមនៅអាមេរិកគាត់ចិត្តយកឌីសខ្ញុំទៅចែកថ្ងៃសិលទៅជួបអញ្ចឹងយកឌីសទៅណាស់ចង់បានអញ្ចឹងម្ដងពីរដងចិត្តតែឃើញចែកគាត់ស្ដាប់គាត់យកដែរទៅយកទៅស្ដាប់មិនមែនថាស្ដាប់ឲ្យយល់ស្អីទេគាត់ស្ដាប់មកលោកនឹងនិយាយស្អីបើគេចិត្តចែកគ្នាស្ដាប់អញ្ចឹងស្ដាប់ទៅគាត់ជ្រះថ្លាហ្នឹងហើយគាត់មកសុំទោសរឿងថាគាត់ធ្លាប់មិនជ្រះថ្លាធ្លាប់តែនឹងមានពាក្យសម្ដីអីទៀតអញ្ចឹងមិនប្រកាសថាចិត្តនឹងឃើញតែអញ្ចឹងបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធត្រាស់ថាយោធម្មំបសតិសម្មបសតិនរណាឃើញធោះទើបឃើញតថាគតនឹងដូចបងប្អូនស្គាល់ខ្ញុំមែនតើគឺមានតែដឹងថាខ្ញុំបរៀនអីហ្នឹងឯងមានតែដឹងថាខ្ញុំនិយាយចង់សំដៅទៅរកអីពិតប្រាកដហ្នឹងឯងមិនមែនមកចាប់កំហុសបន្តិចបន្តួចទេវាទល់តែយកអាគោលគំនិតរបស់ខ្ញុំមកតែខ្ញុំចង់បញ្យល់ទៅណាមែនតើអាពាក្យរៃរងនៅខ្ញុំនិយាយលើខ្វះអីហ្នឹងអាហ្នឹងមិនជាខ្ញុំស្គាល់ខ្ញុំមែនតើវាទល់តែស្គាល់គំនិតខ្ញុំថាខ្ញុំចង់បញ្យល់ទៅណាមែនតើនោះមិនមកយកមួយម៉ាត់ពីរម៉ាត់ហ្នឹងទេមែនឯបនៅស្រុកខ្មែរខែ3នេះអាចជួបគ្នាខែ3ចុងខែ3ហ្នឹងកម្មវិធីឆ្លងព្រះបទុមម្ចាស់ដីចាប់ផ្ដើមថ្ងៃទី28 29 30 31ឆ្លងហ្នឹងហើយចឹងចាត់ទុកថាដូចសំណឹងជួបជុំដោយធម្មទានឆ្លងហ្នឹងក៏មិនមែនមានអីក្រៅពីការជួបជុំដោយធម្មទានទេរតនានិមន្តប្រសង់សំដែងធម៌យកទៅយើងសន្ទនាសាកឆាធម៌ជាទីធម្មសបាយនឹងជួបគ្នាពេលហ្នឹងណាបងប្អូនណាហើយក៏បីជ្រាបថាព្រះបទុមម្ចាស់ដីហ្នឹងជាសម្បត្តិក្នុងសាសនាជាសម្បត្តិយើងទាំងអស់គ្នាមិនផ្ដាច់មុខរបស់ខ្ញុំទេអីមូលហេតុដែលនាំឲ្យកើតជាព្រះបទុមម្ចាស់ដីនឹងដោយសារអញ្ចេះខ្ញុំដើរប្រទេសច្រើនតាមប្រទេសអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាក៏ដើរមិនកាន់ពុទ្ធសាសនាក៏ដើរខ្ញុំទៅគោរពពុទ្ធស្ថាននៅឥណ្ឌានឹងក៏ពីរបីលើក
từ làng ca nó bị lơ phù mê bị lơ thay của từ nhất từ chân nó có bị lơ còn tay xem khơi từ chụp bọn ấy có từ đà nhưng cho từ cực thà sầm rạp nẹ miền lôi miền cãi cho từ miền lôi chi hiền họ từ này từ nọ chẳng nữa trong tôi có rút chạy đây nơi này nơi nơi phù mê nơi làng ca nơi để chân chạy tự bàn cho bọn bộ ôn khám ai dương đài trả ơn mình miền lối cãi na chỉ dùn họ từ mơ đó sọc khá rào nó tôi bảo thật với sọc ổn đía vì chỉ cả lại nâng dương ai miền ấy đọc đồ bàn tề cho nâu làng ca mình sọc bệ tề nâu phù mê mình sọc bệ tề hay đấy bán cái thơ cả lại anh có rộp bố chia lỡ lỡ tùm rạp bởi chi chôn kê bán hay là hốt đo dương nâu bởi tê khám ai dương sao có dương chọn tư của rộp đo nông đá thay mà bị kê điếp chọn hơi miền chẳng ở tự đo sau cái hôm nực hơi sọc luôn ai thơ mấy cái bên miền nó không sọc dương này anh nâng vi chi cùng nực tùm bôn để chồng chọn ở miền nó cứ chăng cầm miền chia cả lại nhà chi bởi cam rô xì xì thế anh nó cru đào một bò thì sạt dương để mình ai từ bán hơi có với ai thà karaoke đào lên cũng san ấy cũng ping tay chấm nong cũng ping tay cái lại không chặt nước dương ai miên ti sạt ca ra đây để bôi chi chấm bôi của bôi châu tới những ban thô ru phong những ban phai bằng cung có mấy cái nhang chặt để chơi đặt là bàn là những ấy anh chia bột thọ bầm non vì đồng bồ ngay mà giang tiết bật sân chia nấu khăn nông và tê dương miền cả lạnh để cho ra miền cả lạnh cổ rục bồ chia sát sát có bị ai chia cẩn lạnh đài bút xa sân đất bị bò được tê mà ngay cái đó có kê trong màu mờ đài trong màu cổ rục đài chẳng mình tạm ông cổ trà thì cá lục tham miền bỏ tê ấy chè màu hài hài rất hơn nhé chè châu mà mờ đại chẳng dân miên là bỏ hỏi kì mờ ở đấy bạn dân phơi chẳng anh nói là có sang hơi nâng và cả chia xa thê là nạ tha xử mẹp bóng bộ ôn khám ai dân tưởng o để phơi tình nào ở trên châu tam lâu chết lệch pram nâng có ai chiêng một thoai bằng cung ấy có bằng ao ăn chất đi chẳng ngay thoai bằng cung đôi sự đây chưa đạt là bàn từ tục chia xử mặt sạch nà tôi chỉ vì môn chỉ đặt là coi máu về tơ to chất cho mỗi khi nhom ấy là chỉ vẫn ai cứ chuông nhom là cả nói vấn đề sầm bát nó chỉ sầm bát sát na sầm coi tục sầm rạp của Phật sát na sầm rạp Phật tử sa sơn đặc tu từ chẳng hạn á ngày cùng anh này nhạt ơi cả khăn nhom năng việc bắt bóng bon là bọc luôn anh nên chẳng hay program nâng trình chạp chạp tần là thằng ngày cầm nọt nâng cho bà hỏi cứ thằng ngày phê bẩm bấy phê bẩm bốn xàm sập xàm muối trong cầu từ khai bay nâng mẹp ra bật tôm chạy đầy bà rồi hồng khê ế chùm riêng xô lục rút nhưng mình xùm nối chong xô lục rút chạy mà nẹ chất chạy chất ở vấy các nơi khẩn nạ ná nhưng mà ổn lục rút và nâng dân ở toàn bàn riêng là bị thòm chạy mà nẹ rưu có chùm bọn tạm bất tư dân hai chạy bằng nẹ chất nâng đời xa dân hai cát đề chạy bằng nẹ với chỉ cách rồi bỏ chất thời xâm rạp bất thuật chuồn dân chất đại đời chỉ tu bồn bàm nâng cư chỉ chất để thuê chạy bằng nẹ cách nâng ngài mà hà của xa hay nâng hạ của sao là chật đập phí chật mà phê đuông nâng bình thì vô mặt sẽ mẹp bật thuật chuồn nhớ đại thơ chạy vào nẹ cạch chật cao vì nâng mình men chưa tùa bọn bà tê đôi chìa
chặt khơn chặt lư chặt đằng khăn chặt đằng ruột chiệt ấy nấng chặt ở nấng mình phơi chẹt vào nẹt cái tế mình đào chìa tu cam tề cứ chỉ tu bị bạ chỉ tu bị bạ chỉ bị ba ca thòm mì đào từ chặt đại phơi chẹt vào nẹt cái nấng mà rạp vào thoát chôn nhớ cứ sót tay chỉ chất đào tu chỉ tu cam đồng ọ đại lai rẻ rõ hón lộn miền kệ rì à chất để thuê chịu và nẹ cạnh đai tại dường dây trăm và thọ chôn dường chó đại rõ chất để thuê chịu và nẹ cạnh chẳng ọ cứ chỉ chất miền cầm láng ở cao chỉ cao như bị nhạt bị chay bị nhạt pinh bò để bò bán nó cứ chịu và nẹ chất là ngài đụng nỉ dây cho cha xây xây đầy xùm đầy để dương chênh mau mà mặt trong dây tham mạch tham mà nó cứ cát lắng đôi ẩm nái chạy vào nẹ chật là ngày dây là o tới cứ chạy vào nẹ chật chứ có sao là dây à khó tới chạy vào nẹ chật thì chạy vào nẹ cách rồi bó ác có sao là chật đọc pi nà mùi thử nên ngay khi ông ai chùm riêng bản năng bản năng chọn chữ ba cứ riêng bò ra mặt thật thua bỏ ra mặt thua tức căn là sở bài chất chết là chây ra nướn chùm riêng xua lục rú nhóm nâng bắt đầy nâng nhóm bàn snap lục rú nâng bàn riêng bà rà bì thóm bì lục ông mà chắc rú sàn sử chìa với nhóm nâng bắt đầy ruộng nâu bàn chốc xùm rong nâng khỉa bà mê ta miễn chán à, cứ xa chán để con ai cho chụp sầm rong nằng khné đời xa từ riêng nào bị thòm nằng ai, nực khơi cả trong từ New Zealand, ôn từ New Zealand nó còn màu gì đặc trong chẳng đài, bị môn chluk khné rong ngày, đây bốn con nó chluk khné rong ngày, rồi bị riêng nào bị thòm tới còn lên chluk khné nữa. ก็ รู้วิธีรู้จอกสำรองคนนี้มีนจราจรเดี๋ยวทลอบซาดเพียบปรับองครูซานจะเจียเนาะเนื้อมาเร็วก็จราจรเนี่ยเนาะการองครูซานจะเจียเติมมีนเนี่ยซาดเพียบจราจรโดยบองมันเนี่ยก็ในลองบิ๊กหรือก็จิตลองบิ๊กนั้นแต่ก็ตัดเพื่อนเนาะการเนาะเอลเอจังจิตลานพันมองปีมอง ແລະເຕຫຼານນັ້ນມູມາຕອບແຕຕອບປຽກຕອບສັນໃດຈຸມຍບ້ອງບ້ອນເອີມួយປະປົນຊ្លោះຄະນີ້ມູມາສມີສະວິດຄະນີ້ໃດເພິ່ນຕັ້ງບານດິຂ້ອຍຕຶກໍມີດິປີປະເພດມີດິເມດຽນະວິທໍາໃຫ້ນັ້ນດິສັນໃດຄືຖ້າຫຼືກໍຕາມບົນຕາມອີ່ຈັ່ງເຕີຖ້າເປລານອັດເສດກໍຈະດິທໍາມະດາສັນໃດຕາມບົນຕາມອີ່ຍັງສດັບດາລະ เอวิสเตฮลันจะดีเมเรียนน่ะไปทอมกอดปดาเสียเสียตัวยังเรียนบานเสียบานเรียนมันไปคลาสนั้นเออจัดเสียชาเปย์มองนะกอดเวียนตอนจบยังไงแล้วตอนนั้นเมื่อเรื่องไอ้พอบานเรียนเมเรียนปดาไอ้ปดาต้องยืนยาวไอ้คลาสตอนนั้นเมียนเรื่องตอบประมาณไรเฮ้ยจะราจอเนื้อดอดายสถานการณ์ใส่ใส่เนื้อดอดาย ปั้นตะเปยยังบ้านเมเรียนไปจัดบ่ยังรีบจอมจัดกำหนดบ่ยังซาล้างเว้งเปตัยจะสถานการณ์รอจังเตยอย่างเงี้ยมีขาดไอ้เมเรียนประทอนเรียนโทเนี่ยมีเอาลุยเตะเตะเมียนแต่จะนั่งแต่ยังอดจังเรียนโทได้แต่ชนะขาดคือบอลจะชื่อบอลจะออกตึงลุยตึงปอนตึงเมินออกตึงดังพอลในนั้นแต่เรียนบารมีแต่ทัวยุล ดังเรื่องเด็กกูเถอะหนึ่งเรื่องได้มันกูเถอะจังเขียมในใจเอาไปโอ้เป็นลายมองเลิศติดติดซาจับดาวเมาไปยืนติดได้ไอซองงมตอนพายได้เป็นเชิงจับดาวมองผมใบสามเชียงเราเติบแต่มองผมใบมาเพ่อมองดอกมาเพ่บุญปัญญาจะมองยังต้องดอกตามเลนจังรวยอะ